สาธุสาธุคณะชีปฐมสมัสการถวายบังคมเตดายิมปุคนในพระรัตนตรัยได้ชีรัตนะต่อภาษาของปุคคลโลกสมทุกการอภิญญาปุคคลโลกในดำเนินอายุตั้งปีปองดำเนินวัตเมียนครั้งที่นี้ชีพิเศษสมรานโปยิมปุคนลูกครูวัตเมียน วัตเมียนเชียร์ทับปะได้ขนมไก่สันตเนียประท้อในขนมเปลี่ยวกาเฟนี่จำรานโปยึดโยมปลดบริษัทครุกเนียถึงอ๋อเชียร์พิเศษจะหางอะไรอย่างเงี้ยจะหางมอเนี่ยจะหางไงบานตัวในจังหันประซองโดยเชียร์บานตัวในมโหมหาอย่างพิเศษที่พิเศษจูนครูแต่มาดองแต่ ตั้งแต่สิ่งใดจะทลาทางนี้ก็ได้ยึดโยมเรียนสิ่งใดจะทลาจมวยดังกระทอก็ได้บานสนับบานศึกษาเรียนสดก็บานสกอลตามระยะการสอบสายประทอระบาดครูโดยเฉพาะบาร์เซนเยอร์มันเบียนหายข้างดาวในการสกอลครูเต้ไปให้เยอร์มันเบียนการจุบจุบแบบนี้เต้ ให้สตาร์ทไงได้จังหันงานนังเจียรัวแต่ดังดาวจีวหาวิญญาณดังรูจีดก็ในชนะไงได้ยัดโยมเจียเรียบมวยดอกภาษาได้มันต่อปีการตุเตียนหารุ่ยยัดโยมดังบานสดับเนื้อทอมเมหานะฮะคือปะทอ ก็ฉันฮะคือปะทอนี่สตับอดเจ๊ะใช่เด้อยัดโยมสตับไงในหายจำสตับไงเก่าไอเตียนโดยไงในฉันยัดโยมตึงตึงรองจำลูกครูเว้ยตึงตึงท่าจอบปีบอดก็ได้ดาวเมาโจมเอาโพยินเดียทางโพยินเดียทางในไอ้ก็การจูบลูกครูนี่คือการจูบมือดอกภาษาได้จูบได้บานสตับทอ บานสตับทอให้นอมมาเมื่อสิกได้จุ่มร้อนสมัยเปรียสมาสัมพุทธก็ปองสมัยอย่างปีทอได้นอมเมื่อสิกได้จุ่มร้อนตีมุ้ยการจูบในสับปะรดนะสับปะรดนั่นคือจิตเนี่ยได้หล่อเดี๋ยวจะสามมัธยจิตเนี่ยได้หล่อสะอาดลอยกายดีใจจิตให้ลูกครู สมัยลูกครูมันบานโพครูนายทายเจียสับปะรดให้อย่างน่าปนใจหยุดโยมปนบอยสัตคือทำบานโจมาจูบให้บานตัวตัวกายโยดังบานตัวตัวกายที่จุ่มร้อนในพลอยจัดแมนแมนโยจังตีมุ้ยจูบสับปะรดลูกเมียนลูกครูในตีนี้ตีปีบานสตับทอบานจูบไม่คือบานสตับตัวกายจูบได้เหมือนจูบ ก่อนจะสู้สกตกแต่มายางได้ก็จะสู้จูบให้บานซ้อนแต่เนบานสะสู้เจียวกะเจียวเลียมวยหล่อสำหรับยัดโยมตีใบคือโยนในซ้อมในสการะยัดโยมในสลาปะบานทัวตกขนมจัดบอยหล่อบอยปราญญามันต่อไปยัดโยมบานสลาปลูกครูให้ทัวตกทางไงเนี่ยบานอาหารอิปิเซทอมีหายอยู่นะงานใหญ่คละ ติดติดดอกเลยว่าลูกครูนั่งจูนมโหมหาช่างงานช่างงานจูนยันโยมปีพรุ่งสตาร์ทพ่อมาเกรมมาเนี่ยเคยยันโยมประตูช่างงานเนี่ยจูจัดอ่ะว่าจะมายันโยมในพ่อยันนิทานได้จูจัดปัญหาว่าให้ตีใบคือทอมเนียนหรือทอมมัดปฏิบัติว่าการปฏิบัติสมกูรอทอได้ยันโยมบานสตาร์บานเรียนหายเกี่ยวกับปฏิบัติขนมน้ำนายจีบันระบายยันโยมกรุ๊ปเคลียร์ ดูชนะหนึ่งใบลูกครูบานใจจูนในอาฮาปิเซใจจูนยันโยมจะมีแต่ลูกครูได้เลยไอ้ทำโฮปน่าช่างงานแม่นายโยมคนตายบุญยันโยมจังกับมองไอ้กับมองลูกครูบานลูกครูไอ้ชนะไอ้เอาตรายจัดยันโยมท่าโฮปให้อัตลอนแม่นแม่นโยมก็จังยันโยมจังกับมองไม่ท่ากับมองกับมองคือสำนัวยันโยมไม่สำนัวไอ้ใจจังบานสำนัวนี่ช่างเอาแต่นี่ ดิฉันจำสะสมถึงออกเนี่ยบนนั้นโซมาโนโมดนี่ก็ดิฉันทำเพียบโซมเจอลูกครูปอนำไปบาง
Phật sanh tình yêu Phật thọ chỉ muốn nhận nhục Phật bồ đề sanh tình ác niệm Phật nó sâu mà nó mâu tình đi nè ờ Phật quân tên chỉ Phật tham sâu Namaskar quân cao tầng bài đời sư kỳ cổ rụng chỉ đạt là nó không khó sâu Namaskar bóng chá cổ rụng bà chá thị ca Wat Mani Ratana Ram tên niệm lập thể tham mô chia cầm sàn nâng ông kru niệm bạch nhát sẽ nhìn ra thêm chăng bạc rằm mạp bạc nhau cứ miền bạch nhà đò bỏ rộng miền bạch nhà đò khủng phua nè nâng này nâng bạch niệm chmô chìa phía xa dưỡng hồi bỏ ai bằng cha xa mình ấy phần niệm cha ôn tặng phần niệm lộn chấn cao sự mai ôn tặng chân tới chân á ô cào gì ấy ô nẹp đọt vô là miên khóc tiếp chân tại phần niệm lộn chấn mến ơi ngày từ ba tầm bò nó nẹp điệp cầm chồng cầm bị thi nấu ba tầm bò xong phần niệm tầm bay on đó sẽ tới trong cõi đại cha ôn tạng để chẳng nhom tu bờ che khả năng chung hào lê như chung mệt tên chung mệt tên nè tên là sơn là mật sơn độc máu chung ai cả đó với trầm tai chỉ cả sơn là mật mệt tên tới bục quân mình ban bờ xa cùng cua rồi có áp on đời xa chung để đời xa ca vô đăng đời xa ca bậc bệnh nè đôi mà đôi chư mua sọc chia nó chờ là chư đây mình tên đâu mẹ nè tại vì mình ai chia tam chư mua thế nè chư mua sống bạn nó mình bậc cọt tham miên nè trường cáo cro của miên này nè nè khai nó đầm bay ở miên nó đặt cái cô chư mua miên hay kêu nãy chư mua sống bạn từ tiền đã thẳng miên sầm bạt và chụp bẹt thằng kia này nâng về ắt đời xa chư mua tề và còn là thay dương đã sầm con chỉ chư mua sầm rạp hay chỉ khăm ai chừng hay bánh mính lư vòng cha cứ lục sầm đại bi à hà chừng ngành sầm mai bột đặc ca nâng cái từ xu vào ông đây thà hà bẹp mính để hào thật chứng ánh nhé nè ngày bà đề chìa và bà xe nền tì có xó xu vào ông à hà đời mê ruột chìa chứng ánh nâng vào ông chứ lời thà cứ à hà rồi bỏ nhiệt bây xa bê nông bà đề khó xong nâng cứ tay anh tay tục bằng là bát nẹ nát đã chết nấp cho mùi vào ông cho mùi bà xa mà xàm phút cho chỉ nhiệt vào ông rưu cỏ chỉ cột bò để sạp để snap snap vào ông chân tới vì họ sống có từ bên ba tầng nông ai nè đằng thằng kia bỏ một bột rồi ai đó là bà bạn bạn xin thì họ sống là sai sạch chiêm của mình chốt vì muốn của mình miên của vật trên nè học và thom vào ông chân tới vì họ sống lộn sau hiện tới không sầm răng chẳng hành lo đá tới vì họ sống lo sau tới nè đời xưa chẳng ban chầm lời thả hà chẳng anh cứ hà rồi bỏ nhiên chẳng ai bán chia và bạn bạn xem là tìm câu xóm chụp sạch chiêm chỉ môi sạch chia tật cồ ở vì chụp nhiệt chỉ môi của bột đá nữa nè nên ai dướng nên bạch chụp sạch chiêm mấy tê chụp thom mà nhiệt tê mẹ nè nên ai chụp thom mà nhiệt tê rồi nọc chiêm bạch châu tật đăng châu lại và sạch phàm mà trà đây mẹn tên tê nốt không niềm dân chỉ cột bò để sạt nâng chỉ nhiệt sạp hơi hay thả sạp bờ mà trà đầy nơi không chấm nào này bị khổ xa mà này và sọ bà dịch cả dân nâng cứ dân miền bảy đà ruộng khne ruột sạch từ hái cứ bè xà má sắm sắm cột và chân chơi màu nấy mình chọc sạch chiêm ấy tầm ọc như thế là ngày xuồng bánh bánh mà nó score khne ấy là lấy cái score tam rồi dạ bật thua thì ấy nhóm gồm đã score lại đang này chẳng ai bàn phân sân bầy bò chui chài chơi đang này và chẳng nhầm bắt đầu bình nắng cái đèn lô
bong cha hang cha kia than hay nâng tham gia nhiệt miền mình bạch sầm nua của ba để dây bị cài vô đăng để dây bị đầm na để cài vô vừa ơi ban nộp hiệp và sao vậy na nâng co là o đấy rồi dân chạy chỉ thò mặt tiền và chân lực rút chọc hay nhầm cái na sông cạp vài một cung đal lục chạc cướp ông tăng bay và ông nâng nhầm cái na nhầm sông cạp vài một cung đal lục rù đại chỉ rù để nhầm ban sập vô sạch thua âm pi lục rù tam như vậy cạp sập sai rồi bỏ lục rù ngày nay nhầm sông thay nó côn đal lục rù đại miền côn ban rụm lót nâu khăn tay rồi bỏ nhầm cái na nhầm nâng ban trầm hà sập ấy lúc đó bị muốn khi nhom cái na để tay tập ban chụp ở bằng chào ạt cá khi nhom cái na thả lục cha chui khi nhom cái na cầm thơm mạch cầm ở chè côn cầm ở khăn nẹt đã tay khi nhom cái na phải kén buồn liền đã về lục cha thả chăm mà chui tay nâu tầm mình tay ban rụm lót khăn tay nâng ban sọ tầm năm pi quan mà thấy pi nè nhom ban tới chụp cái thân nâu lục cha cả lăng lục ru nâu chè lục cha nhóm ban tàu chỉ mui nè khai cái vùng thông nhóm năng tàu bị sập sai tầm mình nè ai nghe lục rùm miền chấm nôn pram lan cầm xong bây giờ tiệt sầm nã cô rô để đặt bàn để cái thần lục rùm cha là ngày nắng nhóm nấy tàu chỉ mui cây rót tam cây lệ lạ tàu thà miền lui tê miền lui tâm ta ha sập mơn nấy châu cái thần lục rùm tàu nè khai cái vùng thông thấy bọn ai châu tràn nè thà nhóm ở miền tê cò khăng nè có ban liệt bằng sự thiên ở xa khi nhầm cái nào nó chưa chạy lời lục rù cả lâu đó là khi nhầm cái nào ban tự chuộc lục rù thà đang thơm mấy ban chuộc chặt ở trong chơi thần tích ban phải công tài chạy đánh và chạy đó có khi nhầm cái nào ban tự chuộc phải công lục rù nào ở khi nông vật tục ô phịch mũi ở bom mà chả nào ở khi nông khang nắng quạt nẹ thọt trong núi cao bằng lục rù tàu thà khi nhầm thà khi nhầm cái nào ban chuộc bẹp bật thay ban chuộc và xong để chỉ sai bồn rồi bọc nhom cái na khi nông mùi chỉ vật đi bàn phai một cung bẹp bật có thà công du bay mình khi nhom phải nhặt tiền cái chả na khi nhom thà ay ôi bong ai xong ta mà đón về ta tập lập một vinh khi nhom uất prap nè pram lan krong nâng lục rù thà khi nhom cái na bàn bong ôn nhom chun bồn cái sao lại khi nhom bàn phai một cung lục mà chả rù lục rù san sơn chia cả lâu cho mấy bạn bọn anh ở bàn tập phải bằng cùng lực rú thật nhóm chạy đón nhóm tập bạc trường tàu tê tại có nhóm xị trồn kê tóc của chị liên ở các bàn tập phải bằng cùng được bỏ lục mà chạy bật và cọt lục mà chạy cừu có nhóm cái nào thật mình bàn kia riêng sâu ai phì lực rú tê tại bàn sát đạp ở lực rú cái nào chẳng hãy nhóm ở bàn vừa bị sạch thô ấy ở chạy loa tại bởi chạy thô có mình chạy và cọt này còn tập bàn vô hàn tịnh tui tập bàn năng tê lực rú tại khang chỉ tại bởi sạch thô thạc khăn pram miên của man ấy miên của man nhóm ọt chạy tê lực rù chạy ọt chạm tê hay xông xal pram năng bàn thật xông tê mà đang thật xal năng vì giang mạch tê năng lực rù tại ngày nay mà xông bà chạy ở lực rù chui bà chạy thả phật bà cót xal pram năng vì nâu tầng na để khlâm xa phật bà cót năng lực rù chạy hay ở bong bà ôn mất nhiệt nâu khăn sốc nhóm tay tờ thạc nhóm thạc ơi mọt ạc rõ đôi dễ ưu tay nhóm đại bàn bồn đê thơ bồn của man cầm bàn tay có khi nhóm thà bờ khi nhóm thơ sài hơi mình bán có khi nhóm ọt chất của sài nếu khi nhóm bán cừu nên cừu chà hay có thà khi nhóm vừa mua đã cặp mê nên cừu bà cài chê kê chà tại là lâu nếu nhóm xong chê nắng ọt hà sập ấy là cừu nào trầm thật chật sập ê tại nên nếu xong thà xong xâm rách đọ hà nó xa chật tiết á chà xong chùm riêng bóng phô ôn mất và thô tầng ọt nó xa chật tiết cầm rách phô tiết á cừu chẳng hạn này xong lục rù chui ngâm thô na để thô bất ở khi nhóm cái na tự chạy đó bài hết đông bất bật cót để chuộc bật hẹn lục rù tỏa chà chẳng xong sạch thô ở chắc bạc hai cô mình chạy mình vô lấy lục rù chẳng tha ca chỉ đẹp tha bọc nhóm cái na để bàn tha thay bằng cung bật xong ngâm thì thơ bôn thơ cả thân bột bò sạch khăn ông phung khăn ông sốc tay ta ốc bật thom dây ta à ha hộp chọc tí mũi cư bật xong lục chà lục rù đào tì pí khi nhom cái ná kết tha lục dây lục ta chia mà đai ở phục rồi bọc nhom chẳng khi nhom trong quật cung à ha ở quật sần chẳng và toa mà tiếc khi nhom cứ nẹp bọc bạt chàng tại cái thà khi nhom sau bàn bồn nơi phù cà phê à lâu khi nhom một chuyện lục rù thà bà mình bán có khi nhom ở chết đó lục rù bà khi nhom thơ bồn mà liên nhom xong ta mùi để nhom ở đây bật na thà khi nhom cà chia
con tê vật ta rồi con ai cho đâm ấy trong mặt vật nà tê cổ ạc bàn hộp khát hộp mà cặp bởi riêng xa mạnh thôi mà ta trong hộp ấy cơ bán khuyên ăn cái đấy khuyên nẹ đặc nguồm chẳng khi nhóm ạc vật nà thông hay tộc tàn chữ tê vật ta có ạc vật nà tiền ạc lộp luôn tê lạc rù hay phần nạp biên có khi nhóm vật nà ạc bàn tộc đoàn đại chẳng khi nhóm ạc vật nà tê xong trâm tầm mà nụp lộp hay nâng khi nhóm vật nà xong đâm chia tập bàn ạc bàn អរគុណលោកគ្រូចឹងហ្នឹងណាសូមអរគុណនឹងក្រាបថ្វាយបង្គំលោកគ្រូចុងក្រោយជាលើកចុងក្រោយលោកគ្រូបាទសរុបមកស្អីខមមិនប្រាថ្នាចុងក្រោយប្រាថ្នាដែរតាមតែយកគ្រូឡើងដែរបាទលើកចំណុចទី1ពីសិលប្រាំអញ្ចឹងយើងទី1យើងយល់ពាក្យថាសិល សិលនេះព្រះអង្គបានបញ្ជាក់ច្បាស់ថាចេតនាហង្សសីលង្កិកវេវទាមិមនីយលភិក្ខុទាំងឡាយមនីយភិក្ខុទាំងឡាយនោះគឺព្រះអង្គនិយាយជាមួយភិក្ខុសាមណេរមួយយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងចាចាខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ដែរថាដោយច្រើនព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងកលែងរួមនឹងព្រះអង្គប្រើពាក្យភិក្ខុវាលែងតែព្រះអង្គសម្ដែងឯកជនឯកជន ដោយថានិយាយតែជាមួយបាសកនិយាយតែជាមួយបាសកាឬក៏បុគ្គលណាម្នាក់បានព្រះអង្គនិយាយថាមនាលបាសកាមនាលបាសកអញ្ចឹងណាមានពេលខ្លះក៏ព្រះអង្គនិយាយតែជាមួយភិក្ខុដែរមនាលភិក្ខុអញ្ចឹងប៉ុន្តែបើសូត្រខ្លះបើមានបរិស័ទទាំង4នៅតែហ្នឹងក៏ព្រះអង្គនិយាយថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយដែរប៉ុន្តែពាក្យថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយហ្នឹងគឺរាប់យើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងចូលដែរអញ្ចឹងណាតិចថឹងពាក្យហ្នឹងព្រះអង្គនិយាយតែមួយភិ
sợ trái nó không năng đài. À, xa bỏ rõ nâng chôn chì mình mên chì xa bỏ rõ nâng có miên sợ trái nó không năng đài. Sớl cứ chá tần áp côn đầm bay vi nữ sẽ đầy ạ cọ để ai cọt miên tàm phở cái nâng phở vía. Chà, nâng hãy chấn hãy pram nâng dân đăng ai pram mên buôn, buôn mên pram mấy nè. Hãy pram còn mên bổng muối đó mấy nè. Cứ pram thì môi bà ná, thì bì ạ tần ní, thì bay cà mế, thì buôn mụ xá, thì pram xó ra. Vẫn mình ôi tự thôi bà nà thế, cứ ôi vi bà nà thì bà. Chẳng tí muối cứ tôm ca xâm lạp sạch. Sạch tôi sạch thông mây dạng ná. Nè, sạch tôi sạch thông mây dạng ná cứ vi chà. Hay nực nông kho này muối dân trời xin kết bia tha sạch ha bạch tiền. Nè, sạch ha bạch tiền. Để dân, để dây chỉ khám tha sạch ha bọt. Bài thạc bót, bài thạc bót đều có bài sạc xa. Chẳng á, ọc lương lần. Bà, bót. Bót đều có bài sạc xa. Này, chia sạc hạ bót, cứ bót đều có bài sạc xa là hô, rùm lực chặt dơ là hô. Hãy dân ai khơi Paul này ca đã xa sạc hạ bọt nâng. Cứ mình mến đã xa Paul này ca đã xa sạc hạ bọt nâng. Dân bố ban là tập Paul ở chính. Mình mến còn tại trăm mê. Dân á. Mình còn tại trăm thầm mùi bì bay buôn bàm. Mùi tòm này bì tòm này bì bay tòm này. Ở đây Paul là bỏ viết dân trâu mơ thật tao. Vì chùm ra ơn Paul là gian là thua được ọt. Chân bàn sân lưng vì chùm cu chùm mùi nâng. Paul là gian là thua. Cả là gian là thua bàm cứ tì muối mệt tà nè đôi dân vì muốn dân sầm lạp à sầm lạp ba nó mau bị nông chất nó bị ở sơn miền mệt tà thua chẳng nè nè ngài vấn tới miền miền đây thà còn đặt tôm sầm lạp mệt tà thua nó cào bình bò bồ tại mà đò nghề ruột cam mình sầm lạp miền cả tà chớn đại thua ở dân mình sầm lạp tì muối ưu tiên ho thà vì muốn dân miền một rồi bỏ bẹ con đằng ca sầm lạp vấn đề sắp thì dân khơi một rổ bò xe vì nâng trình đánh lôi chán dân chúc và có một rổ bò xâm lạp vấn đề mình bảo cách thì dân miền sẵn dân còn thể đồ một rổ bò thì thế nhé nên mình mến thật còn thì mình xâm lạp sát xếp ta sẵn lưng bình bò bô tay mà đón nước có thể đại còn thật thật vì mình bán báp từ không rưỡng xâm lạp nâng tiết tại phần đó nên chân hãy bán
nẹt đáy rẽ xa sẽ khá bọt nâng. Mình tha nẹt đầy miên mục rõ bó nó không ca sầm lạp thế. Tốt bây chỉ nẹt đáy mình đã sầm lạp tăng bị khmê mò vào đói có cua rẽ xa đầy. Chẳng sầm nô xua thả chỗ bó mình đã sầm lạp hông. Tôi đã xa với tiết thở ấy. Tôi đã xa tiết thở ấy bó mình đã sầm lạp xẹp hơi. Chẳng bàn trâu tự tìm tốt cho mùi coi là gian ở thua nữa. Thà ban chia trâu miên rộ bò mùi ham chất ham cầm nít. Mình oi lợt đầy lợt chân. Từ xâm lạp sạch nâng cứ đâm bấy chùm ra mê ta thua. Kau bì ca mình xâm lạp hói trâu bì nít thật ta. Mê ta thua nâng chùm ra rư hót. Chẳng ban sự khá bót nâng sâl. Chia thạng côn ở thua khóc nìa. Sự khá bót đầy chia vì nấy. Chia bót sạc xá. Mến chia tu sâl lệ. Mình chỉ tu côn nập chết xa lẻ. Xa lẻ cứ xâm đá đo côn nập chết. Đại chỉ côn nập thô nó không chết. Đại chẩm rán đôi mê ta nó. Hay nế? Nàng ngày. Chẳng bán dân sạc xa chả ăn tiết. Chẳng bán thay chung cao đó. Dân ọt bán sạc xa dân chết là thay nghe nghe. Xa lẻ phải em xa lẻ bay cầm bọt đọc ấy chọp. Bán ọt ọt xuống đôi dân kịch chẳng nghe. Xa lẻ sạc xa mà chỉ vất gồm ọt này. Vì bố bế bệ con chỉ mùi nâng thô để trở sạc xa chả ăn tiết. Bởi dân sạc xa nâng áp bí thóm, xa lưng tôi là dùl áp bí thóm, bằng dùl xa lưng chỉ bạc tiệt. Chẳng, cả nà xa lưng đã xa train chất bỏ dưỡng, ôi pinh chất nâng ca áp hầy, pinh chất nâng ca lợt lệ, pinh chất nâng áo kỳ bàn sông. Dù tớ, mê ta thua nó với chùm ràng lãng, tớ chỉ có là gian là thua. Thấy nhé? Nâng à, sạc xa bọt tí bí cứ mình lùi. Mình lùi. Mình mến con tay mình lùi xa lạc ở đây. Nghĩa là gọi đã lùi mến, rồi gọi mấy khoai phó. Chẳng á, cả máu ưu tiêu hoa thà miên. Cầm cừu xa, nai nôm thẩm thờ chân tư. Còn rồi bạp chia sẻ chi vật thua trăm trâu. Còn đã biết biết, đã lùi kê chẳng. Với chi sẵn đàn bỏ gọn chẳng. Có chỗ chất lùi thăng vịt mến. Mến mến màu bị thay thay lẹn rộ bằng gọn lùi chứ. Vẫn thế. Đối thật gặp miên thiệp cực con, gặp bưng cả lăng luôn, gặp thôi cái, gặp miên ở thiệt nâng. Tại mình có gặp thả, sẽ có đôi tùm lọc bạp nâng, bình bò rồi bố có thể đại chun cá, hẹt ca mình toàn đo của nó để có ọt lùi kể. Đối bố ra anh dây thả, chạy mình chạy chóng, hãy tròn mình chạy tỏa lắm. Đó là tỏa lùi đáy của miên. Cho à mình lùi kì môn nó, mình có gặp thả, còn miền sơn lệ vì con đang ót và bớt tôi chỉ là khả lui tập năng năng này chuyện ca mê sau mà cha cha ca và bớt khó nông côn của phun này là tây ấy đối với chẳng đấy nè chuyện cá mình từ và bớt khâu chỉ mỗi cái mau bây giờ chừng này viêm toan mà đó đó là phải chay viêm mà đó lâu mỗi cái nhức nhức tẹt tôi nhức nhức của phun ót đắng tẩu bạc chẳng cả môn ót nó chuyện cá ót đời xa làm mai về nói chuyện. Chẳng còn là mình bảo bởi bởi nâng mình bảo có thầm mình xa lấy dô lấy dô nhầm dây á. Nâng à, bị thầm mình xa lấy mình tên với tôi tập bộ nó chết cả đôi, nó chẳng ai cả đôi. Mình ở các cô tôi bởi đẹp đẹp cả đôi có ớt phở đại. Thế nhé. Nâng à, chẳng bàn xa lấy thầu tụng mơ nơi lơ có lý án ở thô nọ. À tí bì mấy nhầm plik. Như vậy bì có lý án ở thô đã chỉ cứu cứ xa mà à chỉ vẹn. Thế nhé, ca mình lùi kê mình kênh vào banh và lòm nên là tây nâng. Đăng thật ta sự khá bọt nâng dương chùm ra là ô hay nữ. Dương tùm mơ ạ ca nhìn châm chỉ vật bò dương. Thật ta xa mà ạ chì vẹn nâng chùm ra ơn thế. Tặng mòm tế nữa không xa mà ạ chì vẹn bò dương nâng. Nâng à họ tị bay ní. Bị tư chùm ra sợ tìa ra xoắn tàu xã nữa ca. Sầm đọc đọc bọt nâng phê rì dìa. Rư có sự cái đây chè cực quân nâng nông. Ca ru nâu chỉ mùi đại cú nữa. Ta ạ phiếp chè cực quân bò dương nâng. Bị tư chùm ra ơn ọt. Chẳng á, tôi mơ ảnh nâng. Mình thắng là lâu tư nam bán đời xa mai viên nó chết. Thế đó mai viên nó chẳng ái. Rồi. Sụt. Anh nâng tư không có ớt mau vì vi ớt ớt cả. Chẳng ạ, cảnh nạ đời tư mình có ớt. Vì mình chinh vì chất nâng mình nên xa lê. Dô lê. Nào, sẽ khá bắt tí buôn chẳng đại. Mụ xa vi tìa vi đẹp mình đi sẽ khá bắt tiền xa ma thì dìa mị. Cứ sạc xa nữa sạc xa bót cứ mình của họ nâng ngay. Nâng ngay. Vâng tết. Ôi mơ thả ta phiếp bất phiếp trong bỏ dưỡng nó chùm ra ơn bàn dàng ná. Trâu mơ sạch chạy thua bỏ dưỡng nó.
ອະພິປັດພິກ້ອງຂອງເຈົ້ານັ້ນຕາເວມີກຳລັດນາບາອັນນັ້ນເວຈຳລານມີໃນຖ້າສິກຂາບົດ nếu bây giờ sẽ tệ đừng rư co áp của ma tập thôn về việc bỏ được bồ tới về ăn miên ăn hay na thì sủng khăn ta ta dừng pin chất nông ca vi cha ban còn nà đấy được được khi nhom lâu nít nhom tăng vì sao mắc nhọ đại ba hè sờ ra xung bay mà tận nọ các nhom mặt ba đây hay mình ăn nhẹ và bố lệ miền con đây khi nhom có mình toàn ói bình tụ luôn khi nhom thật đặc khác mà chỉ vật khi nhom ăn ba so hè cho lô ngày nào mỗi cái đặt toàn là cầm khi nhom tới cái thà bờ mình đặt mà tòi tới cái vô sẽ chia ở bài kia khi nhom mà chịu vất để chẳng tới u tia hò chẳng á à chương cá vì ở toàn đắng ấy còn rất đắng vì ở toàn đắng chương cá từ chịu phật nắng bên đời xa từ dân pin chặt nắng biết chương cá bị miên sự biết nên sự biết đâu ấy chẳng tới là ngày chẳng bán sờ của thời chuẩn ấy vì mình toàn chạy lẹ và cọt và chia tế tớp dương thư đã xa sự khá bọt nóng bằng riêng chất nóng ở tăng mong nóng xa lưng tỏ tư còn đây bảo chia ở đây bộ cô lan tớ bộ bột hào cầu này ở bạch bà rùi thế đấy cứ thà hẹt đạch chỉ vật ai miên tại hẹt này các đạch xa lưng bỏ ở đây bộ cô mình miền này chẳng hãy ban chỉ dân cụ ở trẻ khá chỉ mỗi năng bệnh ở đây bốc cô lô bà xa thử xa bà mô tên này bà bóng mình không chơi cha chín bông mình nhầm sôm ông cai gặp phải cùng cùng ông tiệm bày ông chỉ tì cướp bồ chi sạc ra đập cùng cô nâng sôm cướp gặp phải cùng cùng lục ru chỉ tì cướp đập cùng cô rồi bỏ mình nhầm cha nâng sôm chim điệp su lục dì lục ta tiếng o cha đại miền vật miền nơi khlong ca sập sơn tân ni vật thổ ngày ni cha đôi chân này cứ thả nhom mình lực saman thả chỉ vật nhom miền ngày ni tê cha bờ sơn tây miền lục ru tê cứ nhom nơi yul khô mua chỉ vật nhom ni cứ thả phải chỉ từ bên sơn tàu tì cha sơn tàu tì đời xa về đời xa kết pi đôn ta cha ở bốc mặt đai chia phải sai ở bốc nhóm chia lúc ở cha vượt tiền đắc nơm kê cứ miên tì ca ở thuốc bằng sở cha chấm nạch đi hai để phư ai nóng niềm nhóm chỉ còn cứ bởi xe lý tha mình phư tới tam cướp ọt đắng thạc khổ nó hai miên ca ở thuốc bằng sở chư cru ở rạng nữa ta cha cao bị ban đặt bởi thô đó là ô bò được sắp thay thay bò lực cru cứ tha nhóm miền ca cài prai tràn cha cài prai tràn nói sao ấy tì môi nhóm chóc chơi nơi chùm nư để đà cha đây lục rú tha chìa mừng cô lập nhịp áo hỏi nhóm môn nâng phơ chìa mì khôm ní cực nhóm căn châu xa mà tiền xe môn phơ mì khôm cha lời tăng kìa dục hà phí lời đi nhóm học quạt hỏi cha hơi ca chưa tha vô đông bởi thô bì lục rú tập năm bì bân mà phải bì tê cha cứ thả sân thả chiêng bự cân ra chỉ việt trong trong cao chỉ việt ai nị bởi dân tại nhóm mình miên lục rú chỉ nợ bạc khơi chỉ nợ bạc rồi bỏ vây tại cắt cha phơ ở nghe lăng ai nị nhóm nị miên ca chưa được la hơi có dột đắng rồi hốt đó ngày môi cứ thả sắp đắp chưa được la và đôi lục rú tay tay lưng lăng tha và chạy đó tiền xe tiền cái tài và cắt xe chỉnh cái cháo và hai chiếc đồng trong cái bàn gọt đài cha nên đời xa ca chưa chưa hai cái tha dương đi cao thì không hai trời miên ca phi ở trang khai kỳ sọc kỳ sẽ lành dựa mượt thử tề cha có bàn tay đọc nhầm kết ở chưa tha tao chúng ta miên là vay lõ nói đó là ổng bơ lõ để khuôn dương sàng cha để khuôn dương của bất để khuôn dương chỉ thân nặng đọc nương của mà rú cao môn dương đọc nương trên tay cầm cù sa trên tay mình tiệt tê đọc biển lời dựng đọc nâng cù sa đọc tư một quân cù sa chiêng hai một nút sở rộp chiêng trăm quân nữa cha đối chứ này hai cái tha miên tục cổng vò chỉ trả ơn
nơi khnông à rộm phê chật bọc nhóm. Tại bởi khuyên bàn sát đạch bàn vô trời bị thua rồi bỏ lục rưu tế. Bởi nét bẻ đông nhóm sân thác bẻ bẻ sẵn tự hào. Chà, nà mùi dương kết bì bà chìa bà rượt miên ca rì quân mà lưu dương trà ơn. Chà, dương phư nực la tha dương phư trời nực la tha dương phư khóc. Nó hào dương kết thác nơi ca bì xa mai bà xa ma xa phốt. Còn nói tài miên nợ trăm nâng trìa nợ nì dây bị mình bệnh. Còn miên đôi chân này dương bà cha na từ nâng thô rồi bỏ lục rưu lực làng phóng. Hào dương vô mà kết tôi khía tờ vinh tờ mau tờ thư tha. Nhóm bàn thư thla, nhóm bàn chưa thla, hai có đòi xa con xây rồi có nhóm phong tài chà. Đòi xa con đi, thì thà bàn bình chữa chứ bàn lươn na hai vì môn nhóm kết thà. Cảm ơn nhóm bà tuần chua, nhóm xông xâm tay, bà đập lục cùng xâm hạt trọng thà. Nhóm nơi cho mùi con xây đi, hai con xây kì ọt chưa chữa lưu cao bàn xoắn. Chúc bì nhóm chặt tay nhóm chứ. Bà con ọt miên ca, miên chùm nơ, bà nhóm chứ, miên cụ ở rạng ôi thơ. Nhóm mình xa lạp tới nhóm nực hư chà. Hai con thì thà kỳ ọt chư tê, lưu cao bọn sòn kỳ ọt chư sọ. Chà, bà chư kỳ chư tập bệt. À khi nhóm nước khơi thà chư tập bệt, bà xem tìm miên ở bệnh sai xóm, khi nhóm mình trời ca xa lạp. Tại bà phê là lời nít kết khơi, nhóm chư thua chế ba thà. Ất khô bì rừng xa lạp tê, à vây tê thua bết cư khi nhóm trời tê, cằn dù chà. Ờ, mà nữ dương, mà nữ cao mau vì tài anh tê. Miên xa lạp cư dương chư, nơi cằn khô chà. Thua bết dương ọt trời. Chưa từ lưu nó quá mơ mà khơi, từ lưu cưu ở đặt nó ta màu trị bày xa cho vua viên thư chỉ thấm. Chuyện dương hai khuôn dương chiên nó thấm. Chỉ nợ miên chỉ vết miên thân hết mơ khơi. Chẳng ơ hát ta chưa chữa từ lưu nó bỏ vết đây dương mơ ở thư từ vĩnh. Đội chân á, bàn này thà khuôn ấy nó bị ôn chiên nó bỏ dền dền từ tiền. Chà hát nó bê là trong phương bọn cực thân là trong năm bì bân mà phải bì. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Ôi thúc bọn sẵn sông sẽ đầy sốc bị bước cho mình. Chà, nít chùm nạch như hai đại dương. Khởi thả, chứ được thả nát nhóm của ta. Cứ đâm tình lưu côn bạp liêm thả bàn. Sự tuông tầng khang lục rưu bàn mà riêng chẳng hạn ngay nít. Mà sau lần bây giờ riêng mình tương chọc về. Bây ngay riêng tăng ngay phải bây phải bùn phải bàm phản chọc. Cứ đâm tại đăng đồng đăng liêm thả nông ở rộng dương. Miền chất rùng phớp. Kết thúc chiếm một hai chiếc mô tô mà vinh mà xong lòng mơ ta hàng nơi tầm nát ở mơ tất thường. Chà hai ở tay xưa tê mình chả hàng. Hai lục rú ní chỉ trong ca nghiệp. Cả nạc bạc trong tất khủng nhỏm. Hai ở tay đầm tiệt chả tươi tươi chụp nếp tươi chả bạc đầm bạc thả. Ở chà nạc nhiệt của thô nhóm to là ô bò rồi sọt ní. Chà hai ngày ní có miền. Nợ đai nhóm còn chơi mà đài cực chìa. Phổ môn cực chìa phổ quân. Lục ở chá, chá vượt mô tư thả chá. Dương bị đau thì bọn sẵn ấy hỏi. Cướp ao tê rộng đôi chân của xa, chô của xa, chô chân nắm. Cướp mày hỏi. Nửa rịp trong cách thua bài xây nhung xoay xoay tê chân nắm. Chà hơi chư chứ kẻ phong tông tông không cách của thua. Sẽ là bài xây bàn thà. Nửa đai chạp bị ngay này to tơ tư thà. Chưa chữa tơ chà bỏ bằng chào tơ chọc thúc chọc đau. Sẽ là thua bài xây xây xây. Để thua ao miên ca lũng bạc đó là luôn dương chá hỏi nhá. Chà nhầm thà đặc chất đặc cài mà chưa lơ lục rù mau đặc bây thà. Chia chỉ vết chọn trâu ý chà chỉ vết chọn trâu dương công hồi. Hô công hồi hô chỉ vết nì to tự tiết bởi sân thà. Bởi rút nhầm tư là bởi sân thà ọt đăng từ nơi tới cơ rục dây. Thà tay của Phật Sá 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 chữa lượng bất của cọt. Chà tới tàn tì ở ràm rửa ngay ní. Đại sao ấy đại sao phải chia phô rượt cơ ọt dụt đăng. Chà thà tì thô rồi bỏ Phật hơi. Chà bê phun nung sạch. Lớp sạch tu là hơi bông xuống chà. Bởi dân tha dùng bà ba dùng bà riêng. Rớp sạch ni o xong rồi dụng chí vết khi nhầm tầng. Chà vì môn cứ tha dương ô. Chà cứ tha kích
kết vi đại chúng mắt đại dương luôn nơi màu chiêm bự cân đa chỉ biết bồi thi pháp trong cầu ni tư tha ôi ở miền bắc phật bị giàu trở về chừng ở cha đôi chân chấp bị phê ni tơ tư nhom tư tha cha bản thu xa tầng ca đọc sai tụng nước xây xây nước nông khốn co vô thua được bao ông cù để thương đắp chia rời rời cha vô tự vui ca bị cha nán rồi tự ao có rung đo và chia cô đơn được nông khốn được hoàn niệm nhom có bàn chụp chỉ tài cha tài có lo máu sầm đắp rụng nhom tựa cả đọc sai tài để miền ca dùng vô tài tài ở chia sai tài tài rồi giúp thì thua chun nước trời nâng nước khâu ở đằng chuyện lửa cha sầm đắp thà bởi chìa của đoàn được bị đọc sai và chúng ta bàn cho rùm ao thì có đọc sai đọc sai cứ đọc chọn về cứ ta chăm lúc sai mình không nói thằng ngày ná cũng đọc đặt đọc ngày nó chọn cha để chúng ta có khi nhóm của tam xôn nông bầu hoặc gặp đây cha nhóm mình biết là vậy vậy chúng ta cứ đọc sống đọc nhau cha tự đọc bởi chìa của đoàn được nông bởi tư dựng ơ cha xôn ao sắc xô sắc xa bởi thô chữ lượng bất bà gót cư sát nơi rồi bỏ ông cụ sang từ chia đi hai đại chiến thua bết cha sổm ở côn nhầm miền bên này ở côn na lục cụ đời xa nhầm miền đất saman tha nhầm ở bàn châu lục cụ tua ngày này cha sổm ở côn ở đầu mà mình cha hàng lục mùi cha ở côn cha hàng phong tài cha chia tập bóng sông nằm mặt sạc grab thoại bresong grab thoại mong kum bresong tung bay braong sông grab thoại mong kum lu cruja tì garop nik yom a yatang an em mout rim bên panh hát sọc phiếp đi ở sân la oi bần đi mout đi ăn mến sọc mắt sông tập môn nằm kru mắt sông thoa sông tập môn nè ơi kyom tư chia admin ai tê bần đi grab tha chung thoại nhầm nọc lu cru clang clang mến tên đi sạt dương về đàn máu dương ắt đăng thì cứ dương đăng thà bà thà từ vớt dương tự bắn sơn ắt thuộc xong sập ắt đăng thà thua bớt nâng bà thành gì từ cứ sâu là ngất chân nó mình đăng ấy tới nay mai mẹ nuông tay từ ắt từ thuộc bắn sơn xong sập tập về bàn sập tới có cao tục mình sập chặt rừng bắn mình chui ấy dương tới bàn tay đời xa mà giờ về nhóm vô môn mài và hai chục bảy năm rồi có bốn năm mấy nhóm đó bên chân tới sờ lắc luôn sờ lắc chặt sờ lắc lao mỏ linh nó thôi na ôi khâu khnê chay khi lăng na khâu khnê chay bê tông thô và bột bớt phơi chặt dương cọ ban là o hay dương ở trong ba tới tha ơi dương trong ban này tôi đã trong ban này trong ban nô tôi đã trong ban nô ở để dương vô bị cầm phò dương vô chập cầm phò rồi bên chân tới chặt dương thu khăng mình tên lục đồ thu khăng ở dây dây ruộng cứ ở miền ấy để thu đôi ban vô thô và bột bớt cứ là o khăng na hay ơi nhóm người này ở trong ao lục rùi chui bật thai tết rừng thả con sầm bắt đại dương vô thò bật nó như tới nhóm cứ nhóm đâm tràn tay nhóm bắt như vậy chơi nhè chẳng lục rùi bỏ sai bàn là ở trên nhóm chẳng nhóm xong ao lục rùi bỏ sai để cho thả con sầm bắt đại dương con phải giao con sầm bắt mà hà sa đại dương vô thò bật nó tao về là ở về chui dương ấy khá hay con bị bắt đại dương ắt bàn vô thò nó về nuôi mà dương bị bạc chẳng bị khá lục rùi chà chà miền tây phần nâng tê và xong có xôm hạ nam mô tần niên nữ ca vô đăng bật thô rồi bỏ lục sợi mấy khung và bị bồ pel mình trai đệ ca bàn vô bật thô tới ai vô tụ prau chỉ mui nâng ca ni hay ai chìa tụ đó bị chìa riêng group tì gần lại và nó khơi cao bè bờ mà kêu bà ông từ tại bàn trắc có bà ông từ rô nẹt mục nẹt ca từ rô bè đi chia từ rô sinh nạp ở đây ấy chẳng mình men kêu bà ông vô mục ai po vô say thế đòi bà ông chỉ đẹp cho bà thà bộc quân để miền ấp địa pol cana vô giang ná nẹt nơi cầu bằng quạp nó có quạt thì vô giang à hay bà miền nẹt mục nẹt cà nâng bàn vô trâu muối và có chỉ chia nâng cà vô trâu nâng từ đó nẹt nơi cầu một quả bài nâng chẳng nâng hay bồn lợt bì cùng đầm lại nâng cà vô thô nâng miền tây khác
dân bất chí lùm bạc rạp đòn nẹ đai mình dô lùm mềm. Vậy ta bắt thà việc thua ní mình miên ấy chỉ ăn cầm bán đi. Chỉ rương xà manh sắp sạt mềm ní. Nó bây giờ dân thua nó xà manh nhé. Bây giờ dân ọt tôn dô lùm mà nó thua nó chưa ở quay mà giang. Miên phép sống ngát rứa có miên phép chứa khuôn khuôn bị say. Đây dân ai sắc xa dô lùm bán rứa thà viêm mến xâm rạp dưỡng á, dưỡng kịch chẳng á, lưu biệt thua nâng hạt đôi chìa nâng tí tí cao tí ca nghiệp bỏ dưỡng, ưu tiên là dưỡng thua mê khống á, thua tà mê khống á cũng kịch thua nè, tôi tập bê thua nâng dễ chìa mỗi ca nghiệp bỏ dưỡng nâng ai xâm rùa cây về cha nâng đôi chìa bong lơ tì riêp cường xa ca rạ êm xê nâng thiết bất bê rù vô mên đò rù vô mên dưỡng lịch đọt kron cây về cha chật bỏ dưỡng ấy nè. Bây giờ mà xa mốt có bỏ ông ôi tạ tay đây có bần tay mà mình ôi tạ tay là bỏ kháng cao thế. Cứ tạ tay ôi đọt cron nực cây vì cha bỏ dưỡng nâng ôi tư chứ cầm rò. Ôi tư chứ miên rụt miên rụt rồi đòi miên sân chứ đào. Nâng chẳng bán nâng không bệnh vì nấy lúc ưu tiêu hoa tạp cá. Tạ cá nào bị chụp rồi rê lơ phàn đầy chẳng tức với ôi miên rụt miên tê. Cả nà dân dô một đọt cron vì tư chứ phuôn vì tư chứ miên lía là ồ. Dân nà mình cái vì cha chất bỏ dưỡng có đôi khi đáy và sân bây giờ mình sạc xa vô một đọt cron cái vì cam bởi chay vì cam nó ở bàn lọ tế viên nó trọng ngang trọng ngang tập bị chẳng á chẳng dân viên tu nửa tí đọt cron đấy có bởi tay mình đọt cách bài xây tế cứ đọt cron cái vì cha chất bỏ dưỡng ở bàn trầm trời mà hay miên xa máy bố tất cả là hình lên chịu tế ho đôi chịu bằng cái gì đi bìm ấy. Đại quật chỉ priem miên thần nạ khua hay quật chết tay từ sạp thô chỉ riêng rồi thằng ngày chỉ thò mặt đá phụ priem đại kê và căn vần nạ nâng kê mình mò sạp nẹ ná cao pi vần nạ priem để ngày tôi tại không vần nạ priem đại chỉ vần nạ kru thông thông nâng đại kỳ sạp ấy đó tôi phổ bút của ông chỉ sát mết con của ông mến vần nạ kru ấy đồng bông nó vần nạ sạch nâng khởi này chỉ nẹ cụp cồn và tê chân tay mình men chi vần nạ kru ấy vần nạ priem tự chi vần nạ kru vần nạ priem và đạo kỳ tay sắp tay của phút đại của ông bị môn chỉ sát đại nâng bài tư chỉ khai chỉ kru và liên kế phụ priem kia ở trong sát đại với pru cả mau chỉ sát đại cái đó tay mình men chi vần nạ kru nhưng kế từ sát đại priem kru priem kế tăng chất tăng luôn phụ kế chỉ tu bỏ và pru phụ priem sát đại phụ nữ dạng nè chỉ nẹp cục cồn mà nô còn thật priem nó cái tăng chất luôn cái nó tha cái chỉ bẹp bẹp cẩn đảo chỉ a thì tê bẹp cẩn đảo cái kê cái côn bọc rùng là ngày chẳng ban cái trừ sạp bị phụ priem ấy sạp tại priem đợt tây tiến á ngon bằng cái gì đi priem tha phần nặng đôi priem bò để sốt chỉ bụi tiền bụi bông rồi bọc bọc rùng hay đấy ban chỉ từ sạp và sao mà nặng cổ đỏ nàng ấy ta ca từ đáp nước miên bị gió giằng na miên đầm lầy giằng nè hay quát chia đây bộ quân phong quát có bộ bạn giấy đấy tha đáp tới việc ban bị gió mà chết nè đừng bây dừng vô dừng trong giấy phép nè chung bên dương ở vô thật thôi nước miên đầm lầy mấy miên tới các bạn giấy nè thôi ta tập biết nó ăn miên lẽ ấy tỷ ăn miên ăn cơm băng ấy tỷ nô lơ YouTube nô lơ bộ quân sọp dài nước sân tập group ở hai ăn miên ăn cơm băng ấy phỏng mày đấy chẳng tới bộ cô ai dục đại bán đời ca ôi ưu tì hò đôi chìa còn lợi thà đôi chìa mà nốt đài thlọp tại bò đẹp hốt nâng à hà xót ất ruột chiệt à hà nâng xót ất ruột chiệt rừng chân tới bà nà bèl cào máu có bán bò đẹp hốt nâng à hà đài miên ruột chiệt là ồ hỏi mình chẳng bài từ bò đi phố à ha để xót ăn rượu chiết nâng vinh chẳng ná ri ở nhóm nhóm sẽ đáp trả này vấn đề đó là một sẽ đáp chom thô và bút ní nhóm vừa rồi từ sẽ đáp ấy tiết về lên châu tử về lên chăng anh tử mình chẳng sẽ đáp ấy vấn đề về sẽ đáp tôi về lên chăng anh ở tử nên là tôi về chăng anh ta đừng bịa bỏ ông chẳng đôi chỉ bỏ cố để thọc để bò đi phố à ha để khoa rượu chiết nâng hay một bò đi phố à ha là o chẳng anh đây mà dạ nay mà giang tiết Obama thả miền ca mà xua nó vì là o đái tay bị ọt khẩn con tay đặt đặt tới miền ca mùi nó vì là o từng cố vì là o từng khẩn chân tới khi nhóm của châu chất xong ca để miền khẩn của ôm nắng
đôi mình chống từ trong khăn cá nó để ọt khăn rồi có khăn mình là ọt tiệt đi. Giang nam mình bịa bịch rồi bao cổ nó bịa đôi chìp cá đây là ọt từng rúp là ọt từng khăn. Chẳng dân bị cha nạ bà nạ chị ổ tê hò. Ta hãy đến bà chia chất từ coi từ năng trong khăn lắm. Tha là ọt mơ phong khăn là ọt phong. Này, chẳng tìm miên mua là hết bọc kê. Mẹ nó chú chú đấy chê tùng coi năng thọt đi. Cả lấy năng bị là ọt. Hay việc có ổ tiết. Chẳng nè rứa có ưu tê ho mà giang tiếp. Càng bị môn nâng khá nhóm chìa mà nốt khá khát chứ nịch. Hạ đô chìa mà nốt sợi khá liên đại bàn trại. Con tay đoàn tập bên một chuộc thô của ông tức. Bị bệnh đô chìa mà nốt đại bàn trại. Nâng bàn một bò rịp hô à hà trại. Trại tức của mình sẽ đây sọp sọp. Sầm ra lụa sưu giang nà mình. Lâu chất nít chê cực nâu bên đầy vô thô nâng ảnh. Chẳng nè bà anh ưu tiên hoa chẳng bà rứa cỏ ốc bà mẹ đôi chia bột cốt đại chư du hơi đã tham ấy còn trừ đã tham ấy còn trừ vì đâu thì chư sắp tới một chút độc tơ mũi đại miên tham lỗ lep tham độc tơ nâng tới có chia tới nâng cây bồ bố tôi lep tham môn môn tiết ấp chóng của tham môn nó bị ấp chia giang nam mấy nhóm cứ giang đâu ai chẳng á cả ôi tì hò anh chẳng nè đôi dân lực tì hò mình chẳng ta bị muốn tăng ước đó là vô thô tới thu lối mình đấy là ngày bê đại vô thô rồi bác bè xà mà xàm cột hói dân ai lùng bạc đây vì bố chỉ vật nấy chỉ tục sạp hời ta lùng bạc ta chùm cua rồi bác đại cu lùng bạc thì sẽ có đây tục lâu chặt dân đó chả hơn á dân bao bê về lia tự cao tục chúng cua rập bọt đang mình cua cả tục chả ưu tiên họ định bón chỉ mấy khùng chẳng đo sai mình men tha oi để đo sai vô để thua hay mình nuốt pin chất tầm oi mẹ nè nâng nè khối có cái trong chén đai mẹ nè ấy bây giờ đo sai tam vô để thua có quát chuyện nè khối nâng ăn chất hơi oi sao sao dương từng son kháng mình bàn lời nè bạn ta thiết chứ sao bảo đó trâu mơ bị bởi dầu tôi khôi khắc thấu dồi bàn khắc ưu tiên hoa đưa chìa bệnh xa mà xa mốt và ông tư xâm đáy bảo mê con để dạy priêm tiếng tì bì nẹ bà đây bà bốt nâng côn của mong mùi nè priêm bì nẹ nâng chóng xóm côn côn của mong quát ôi thơ bà bốt bà ông ôi thơ bà bốt bà ông côn quát á ôi thơ chìa phẹ rì dìa rồi bà ông à đây con của mong con này ngày ấy nếu nó nông cày nó ruộng nó không nông được cô nó về miền là na ruộng sạch ôi sạch xong nương nương mía con thì gì nó nghe là đào ruộng đại thọ miền bắc na xong con của mong con được chụp bẹ xong mới xong mẹ này ngày miền mũi nó ngay xong cười con của ta anh thầy ta chân tứ vô mò bò ba na bò kén bò ong chân prà prà mạch tam tân na miền nẹp bạc kênh nấu tiếp nâng hài chẳng ạ bóng mình chế điếp bóng chế điếp bóng này bê khá vì mình ai ôi dạ vay nâng tư tam chất để dưỡng chồng bàn bố bút có mình ai ôi dạ vay tư tam chất để bóng chồng bàn này tại bóng trâu chứ mơ bà giáo tích rư bà giáo chờ hãy nhé cứ trâu tử miên chùm rơm bọn đa lâu để trâu chơi hơi tàng lái đầm bay ở biên tổ mốc trâu thì mình chỉ mở được mùi bờ ấp chơi thì tổ mốc ở ruồi vậy nước khla miên chỉ mở được chảo bay tơ nạ ruồi tại khla ở sâu miên chỉ mở miên là mối chuyện tới đó trời tôi về này ngay để chân của ông khơi nạ bằng top pi của ông để dễ biết nắng pi nẹt ở bụng mà đái nâng khơi chỉ ba nơi sẽ chạm thò tay khôi côn mùi cô nâng mình chỉ đẹp là tì quân tay ba ta tha quất mình là giấy cứ về mình ai khơi thua tổng ớt cái này nè ai bàn pi khôi môi trâu ta vẹt cặp trâu ta trốn đôi dương trốn sâu chân à nà sầm đây còn hơi về chân tao vô ta crop na là o mau tay bây giờ cứ thế ta trốn tới về chu về đau à sầm đây ấy mau đấy chân bạch trốn kha tổng ớt nè mẹ nè chúng ta tới sầm rạch chúng dùng một bọc dùng một bàn là na ở pin tức rồi về cháu vô ta na pin tức tới sầm rạch chết
chẳng bàn bỏng sầm đai thà liền bềm bờ bờ sấp tật thà cột dây nè cào tật thà cột tôm tật bàn trá côn tê và đá sốt tật rụp sát sát thân của ô bò rong nhai tật thà cột khuyên cầm ra cái tê không anh mông côn bềm anh ạch nô bình tập cua cùng tha tật thà cột vô đại bạc vô mê chơi chuối bạc bơm mà ông nó sấp tới vô lắm vô tham mến ai dân mày vô bỏ cái khay mà kêu bỏng chứ na na chân tôi bị cha na tức đắp thua bắt to bắt to sầm rạch đỏ bèn na kia từng pi nè nè nhé niên nô miền ban tôi bị cha na sấy bỏ vô anh chăm thạc nông cu anh miền ạch miền nô rồi chân cung bỏng tăng vì nâng à cung là hô đằng này cái ban phơm hay sấy ti bay bỏ sạch nơi nông nô cô cao tam pi nè từ hề xây đại tất miền này biên biên bọn là hô chùa chùa kê chê bọn chùa nè lên nè chê bọn vẫn đang ở đằng rương bọn nè chê mày rương bọn nè thế nhé bọn thưa từ rương để trấm trời chân đôi phía xa ông lễ kê vậy từ nhầm trai mà tới cái thang nè mình ai miền nung tìm mùi hay trong là sao biết tìm mũi hai bò đẹp hôn về phòng nội tệ bà nét bò đẹp hốt biệt lên nơi từng mũi lên tại bà trúc từng mũi cứ ở bàn bò đẹp hôn về chân trâu xâm ra chất bên này trâu xâm ra chất trâu chất hiệu mùi mẹ nét chân trong bà chọc xung bây sẽ chạy thua nó có bà ông trao biệt thật xong tức thì cao đây chiến thua cứ bà hà rìa bà cô đăng bất khơi bất đồ bạch về khả nạn nhiên cứ tha nâng bán đăng bà sạp bà chư bà cô lửa tây nô có tê ai còn dô nè đà tây bán đòi con tê áo bù tê ho bẩn nông tai ở khơi chứ bác giang nát tôn tay mà nụ nâng kết phát bà cuốn ai đôi mà hôp à ha chứng anh tu chứng anh giang nát dưỡng bô rô nê chứng anh giang nát bị bán tê áo bù tê ho tê con tê áo nè xu đai mần đai bò đẹp hô nâng đăng thả chứng anh đôi dương đai tôn là có hôp mê nè đôi rương rương sầm mai đam để con kêu chốn lục lực của tia hoa cái su pin là pin chứ nghe lâu thôi của bạn nè niệm đại tự hình dễ gặp niệm đại bằng nữa vẫn là lục lực của tia hoa niệm nùng pin những từ lên của bom ôn chân triệt hiện tới nhất rọp an khné hay bàn cái oi plai chờ máu sập tà hồ tất cả thời gian bạn được score nó ấy khné bên đại score ấy có số là score nó mấy score của em anh chẳng có sự thật em mấy em đôi lần một đấy ở đây score em xin em đôi đôi giờ đánh mà no đấy đôi nào đấy ở đây score cứ em score đang mỏng ở em đôi ấy về ớt đấy đâu là pleb đi có ớt pleb nó có ớt bạn dễ chăm mau lực hỏi chăm giỏi lụa thằng mỏng chẳng nè nè cả đói trong đăng bật nâng ai trầm ban ưu tia hó đại dương quân vô lệ tại đăng giảng ná tôi để luộc luôn luôn này chẳng bán ao bản này gì cao này chỉ thua cứ bề hà rìa bọc cối cọp bay bằng ao chôn mà tụ nòng luôn rứa co ai hư này là tí nó ở chôn mà đăng ban này này chẳng tôi là mình nuốt nấn đặt chất đặt cái ba bẹ đôn sẽ đáp tới chôn bàn chẳng á bà. Lục rú cho ai lục rú bộ sài bàn to đặc biệt sầm nổ bỏ mình quật thà thơ mách đỏ chật khăng bị môn quật khăng mà rồi à lỡ đỏ hái tại nơi xa chật mình tên ta thua tặng lại ca bị hại xung bay ta ô hà nâng mình mình dân nè ôi ô hà thịt bít đòi ca đập vô và nọt đi tớ chặt cào khăn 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 nó bị ngọt từ đời xa miên thiết ấy đời ba miên thiết để chia của sao là thua nó bị chầm ràn là cái na thiết của sao là thua nó chầm ràn lắm thiết của sao là thua đang ai việt tớ bấm grab chặt khăn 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 nưng mềm dương nè mềm dương nè thôi chẳng á chẳng ban của sao là thua nó miên ăn thả miên cạnh mũi chúa thả ạ cọ xả lạ vượt thang xả lạ rẻ sàng cô sau là thô vì miền tuôn là tì bị xe nông ca tư cầm chặt bóng ác cốt sở ba mình cầm chặt của sau mình cầm chặt ác của sau mình cầm sở lên
để chúng ta thả bón cứ liền bạc và bón mình châu từ liền bạc mình chúng ta thả bón này chẳng hạn bạn bây giờ hắn lên miền bón cứ lên miền bạc thấy nhé nên ngành chân tu được tiêu được bao nhiêu công tu cũng chặt chặt khăn từ chấm ran của sao là thua cả na của sao là thua chấm ran láng hạ của sao là thua thói chờ hạ của sao là thua ôp mà đôi mà giang tiết đôi chía tay ngọn ngật không có tục mũi đang ngọn ngật cái nắp bật tiếp dân ba căn đập lư tới phía ngọn ngất có căn để bạt tới bắt từ đại chân tu nữa thì bao dân cùng đinh vây ngọn ngất cứ ba bật tiếp đại bảnh nhá và ông tiệm đối chiếu đó rồi tiệm chẳng chẳng rơi trên bàn bảnh nhá đời ca snap đời ca bị chà nà nâng ảnh và tôi bán bà. Chà hàng ở đằng đầu mình gì ấy đồ bộ vậy. Chà xong vài cùng và ăn cướp ăn hay có xong vài cùng lục rù hay có xong đằng gì thầy. Chà xong có rục lục rù hay về đùm tới nhom miền dịch đây chèt thà nâng nâng lục rù tăng pi nâu chia bè xong dù cho năm đại hai lục rù hay sắp chia rưỡi rưỡi mình chết thò chết à ấy thế bàn tay chết thật sắp hay chết vơ chết bàn nhưng à lâu nhưng xưa mà mấy tham mình chết thò chết à ấy thế tay chết thật sắp ta say chia thò à ấp đằng khá say chia thò để tay chết sắp mấy con mình anh nắng ở từ trong trong xưa đó thà ấp chết thò chết à ấy thế tay dân sùng con thà thò à để ở chết nên thò say để ở chết nào thò sốt lục rù. Ờ, nó ngay trả lời trông ở đây thì. Dạ, nó ngay thò sốt ấp kê sọc lục rù, ấp kê dì rùm ấp kê bà lấy, ấp kê sốt tha mình. Tại bà dì lục ta ấy nôm sốt kê thật tạo bàn tịch tịch, tại bà ôi kê sốt luôn ấy ấp kê tì. Hay, ở vây đây nhóm chồng thay dùm nó côn lục rù, bên đây thà nhóm sẽ đọc lục rù hơi chết thà ai phơi chất bàn lục rù ai phơi chất bàn ngọc rùm ngọc ca khăn hoặc nhóm tu chiên nẹ nà cao đặt nhóm bàn á bàn tay nhóm phơi chất bàn bê nà đại kê kê bà chanh cầm hăng bì khẳng cao rùi có khẳng nông bà tẹt rồi bùi thà miền rương ấy quạt bà chanh cầm hăng ấy chán tay nhóm phơi chất bàn đòi trong nhóm bê nà nhóm miền cầm tàu không luôn kháng à về về cái dây hàng cáo tay nhom rồng ngọc luôn khi nhom thả bờ về na để khi nhom to tăng cầm hắn khi nhom đằng ba tập lọc một vây nhện chăng đó na nhom tay ta kịch chăng không luôn nhom chăng khi nhom thưa chặt luôn ai ngồi ngọc sân bàn khi nhom lực hạt thò màu dây to đầy nằng pha mây cái đôi côn trâu cái đôi ai cái đôi nhom thưa tay giật thưa bẹp nằng hai khi nhom đập thò lục rù hai khi nhom tay miền bê ta thò nong chặt khi nhom du đại hai đòi nhom kết than đi chia bê ta thò nong chặt khi nhom ban tờ tua mà đai mình mà nẹt quạt ở miền côn mà nẹt lục rù ayu quạt môn nằng quạt slap ayu bay sấp vào mùi chân nằm nâu nong cà thay toàn mơ hoặc nhom hai quạt sạch hàng vào đây nhom tê bàn tay khi nhom kết than bà sân kia nhóm ấp là tuôn mơ ấp miền nẹ mơ ấy chẳng á nắng cao nắng nhóm nâu khmê nhá ấy lục rù nhóm nâu riêng khmê chương linh tịch hay mà đọc bên ít nhóm tự tuôn vô khmê kia bia bia bê nẹ màu nâu nâng hàng mòn châm ôi riêng sốt hay đôi xa quạt ấp miền ở bụng mặt đai mơ thay chẳng tư kê ôi tư chuyên cho sát đắm á ta mặt đai mình mặt đai mìa quạt ấy chẳng bần tách nhóm miền bê ta thô tha tôi chỉ khi nhom tờ phơ bôn tờ phơ tiền cả lai na phơ cả thân cả đôi phơ ấy cả đôi co mình mơ nừng ở vậy đây nhom sừng cù khmer ao mà tờ tua ban ca sắc xa ca liên sâu thấy ở vậy đây nhom che ban tầng ao ní ban đây tham mau bị khi nhom đập thò hay mau bị khi nhom đập hiệp ao rung pi bẹt bột bẹt thò bẹt song đây nhom tay ta vô chỉ cù khi nhom sai lục rù nhầm sắp thò lục rù dục lăng đội lục rù đôi chia đội nhẹ bồng pê nhầm chẳng nhầm dễ trăng nhầm sắp hay nhầm
bà nói nhầm đây lụa chào lụa cụp mặt nhầm nhầm bên này khá nhầm ba chào chân tóc nhầm sạp sạp tóc bàn sạp đo trầm ná chọc trầm nắng nhầm lụa bà đây lụa cụp hay xong tô đây là nhầm bà lụa cụp tóc chào lấy dân bà nà chào xong tô đây tóc lụa cụp gì mà ai gì chân lụa cụp tay nhầm ơi nhầm người ta ở nhóm trẻ hình dây và dùl mẹ nó tì ở dùl ở ấy nhóm ạ trẻ hê lục rùi nhóm ạ trẻ tì ạ trọng nâng á nhóm trẻ thật sạp thấy ạ nó vọt luôn ai nhá nâng nhóm ạ đăng tha nhóm dùl thò phần mà ấy nhóm ạ đăng hay tại mà thò sốt hay nâng nâng tâm và dùl mẹ nó tì ạ trẻ tì ạ trẻ tì tại trẻ phơ luôn ai bàn phần năng ai lục rùi hay có xong thèm nó con đó lục rùi đai để đôi thật cài ngay nhóm á đôi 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 dùng sạp dù dù tôi cài ngay thì vật luôn anh vì ca khăn cao nẹ đầu tây cái thoa mấy anh nhóm cái đài bên tay nhóm phơi chặt bàn hay nhóm cất thà vậy thì đường rô xì với cái bạc qua tràn bên tay nhóm phơi bàn vừa làm bàn tha nhóm vô thò khăn tay mà đặt nông luôn hay nhóm cất thà thò khăn tay nữa cứ nẹ ấp mía tặng tăng buồn nhom cất chẳng tu chiên nẹt na cây trong lúc ở nhom là hốt đó đăng cái đây cái đam rồi bàn tay nhom ấp to gì luôn nhom xoay vô rò à với đây đây là chẽ lúc luôn nhom cất thả bẹ đôn nhom vì mình toàn bàn tay ấy bàn tay nhom cất thả bẹ đôn nhom là chẽ đòi thò đập vì phật ảo và bảo phật phật thấy lúc luôn bàn vô này anh ai có con lục rù chè nạp cặp cà hai ngày đi hai nhom ắt cất tha nhom miên đi say ban chụp lục rù tê tay tay nhom cất tha ở vây đây nhom bong á bị đau ơi mau cả đời nhom chăm chụp nẹt ná tôi chỉ nhom ắt ban cắt tàu chụp đo nia khi ai bên tay ở đây bật na bật nhom tay gặp ban sầm rạch chia đo rạp rồi say cà bong bật na chụp lục rù vô mà hai bạn tay ngay đi bạn đôi bầm non hai mặt đo cả lại chuyện lục rùa o con tràn hay o con đo y đo mi ôn để bạn đặt ngoằm chặt tục thạc đặt ngoằm cho đặt ngoằm lục rùa bạn mau đo cả lại nhé lục rùa o con chè này tràn mềm tên hay o hai anh miền anh gì tiền tiền ô cha bà chia thầm nực khơi thà cầm mồi lục rùm thật sùa chỉ sấy sấy bọc bọc mình sùa xóa chăng chia bật thầm nhom nằm mặt cà cà phai bạc cung hong chia tì sạc rác này nhom bạc cạn na sùng phai bạc cung lục rù chia rù lục bọc nhom ba nhom ban lực bị bùn vặt tinh bạn tới sức xa cho mùi nâng lực rưu nữ sạc mà nạc của đồng tùm bay cho nắm bạn tới riêng tùm bay khai chân ọc quân lực rưu hay tới tiết ọc quân tình tiết nước ọc quân bộ buồn màu đè bạn là ọc quân bộ buồn nâng bộ buồn nâng khuyên cơ bay khuyên cố khi ông nâng tới riêng khi ông nâng tới riêng và nâng ai nâng lo đây ta su thải khiêm nó từ điên su chết thải khiêm cô khiêm cái bài trò hay mùi tiệt nực là cù ra tới ngày pì tê khiêm nó bầm bầm đập cái lô bà thôi tầm nào mau sum rạng nực tê bà tầm nào sum rạng nó tới cái của quân nó song say chân từ màu bình chất của quân bàn tay xây mê khung khiêm miền quân là thò ở mềm mềm ấy khiêm bát đó chia tôn nhật tì bàm ra cả rất chìa mê khung bàn to xú bàn sắc xa riêng sốt chứ được khla khla bàn kì chọn đây ở thư tư chia trả ca và cái đoạn cha ca đi bà ca sức xa cho môi nâng lục rú lục rú thật xây lục bất tạp ra mà sạc cực rừng bình yên xây trên gầm hỏi miền
bên tay bà kì mở rùa chá trap kì thạc nhóm ở trong lì tê đó là bê tê chôl cầm bê tí kì thư khám hò chôl tháo bơm trong lì ở bàn tê nế ôi khiêm bát chỉ cơn sọt nâng rồi trọ chân như bịt na xem nói tì mùi ấy nói thư tam kì tới ta bị khô giang na bên tay chăm bê lục rù bạp tha bà quân mình cứu thao bà giói và bọc luôn này sạp xôn bà giói nó là tì chẳng có khi ông bàn tâm tình đấy bàn thua cơ bàn đó xếp xông màu thua cha cái thân ở lúc sẵn mì khúng cái thà lụ cha mình và bà bàn bà lì thế là ở đây chẳng cha nâng lúc mì khúng á cái thà châu dù xu tùm ọc nghe chẳng cả nà bạn ta sẽ mình không có thể chẳng thấy lũ cha ở đây thì cũng phát đạch gần tại phần chiếc cho bộ phút xa xa nế chẳng nói tìm mùi hay chẳng nói tìm bí khiêm xong xu lục cụ thà đại thua thà luật nơi xong khá rạc thó tư bàn nơi sẽ gây sốc lục giang ta xong khá rạc thó nó giang nà tìm bí hay tìm bây khiêm mình ọc chất lục cụ này đại phía xa và lấy thả ta hê ạch tà nào nè tháo khluôn tí bằng khluôn vần tay trái lượng lúc tham bằng mềm khluôn bằng mềm bàn chẳng sống ở lúc rù ở bỏ sài đằng bây giờ nhóm chưa khá chẳng cù mừng cú xong mà chia sài xong họ cũng đã dễ dàng hò bà xa thủ là ngày mình tê khá nơi đôi chìa bọn chẳng mình ổ cả đài mình ổ cả trong thà tuy nhiên chỉ tập nhận rồi liêm dừng ao sẽ chạy thôi đang chiu từ đầu tay mà đón vì lùng bà u ti ho đôi chi dừng chọn ở khmer một lệ tháng năm là huynh tầm món á đang ngay tập tháng năm đang sản xuất là o bên nào ở khmer đàn toàn đang cái đây nắng mà lên tháng năm là vì nó có đặt lên tê chẳng hãy ban chỉ kịp thuật tháng năm xử mấy cái đã phải em bà em bị khả năng bà nên mên tên mình chọn ôi bà em tê chọn ở tháng năm gần tháng ta bên đó bê dân thông tới đôi chứ mình chẳng bách đặt bà em tê đã thoáng thoáng màu dân nam mình phút bò đi sát đôi khí ưu tê hoa krong bà lì ấy chấn ảnh đi bờ sân chìa nộp nông tu nở tí dân ai miền ổ bài rồi bỏ dưỡng rau bị ca sông sóc từ chỉ ca chun bon tê và đà tử bình chẳng á rụp hiệp mơ tức đô chẳng á còn tới về từ chỉ ca ở tự bon ôi bộ bộ tê và đà bình hay trường mùi khả niên nâng bởi dồn tinh mà đo bởi tinh mà đo bởi tinh mà đòn hay ôi đăng thà ní con tay chi bởi bình ni còn nọc tế tay sở rây xu sợi bất bộ phát viên lấy ta ca bị ca bởi bất bộ luôn hay ở trong đăng rương đăng ở chỗ bác trời chỗ tôi tạm đi tạm đi anh ấy chỉ cá bằng chiếc đồng bộ chẳng á là ngày bà miên bị khó mỏ nấu phân bánh tăng trong nấu lốt hay lúc nẹ sau tức giảm chôn chuộng bên lúc vô bị rương cam khó lúc chụp sỏi đôi chụp sỏi ngặt chân cột lộ chẳng dù lúc sỏi vinh bên sỏi vinh lúc thả sỏi tẹo mồi lúc chập đam thoát memory đã có ông sang dự chiên dây bị chụm nước đẹp đá nữa á nà sroi tức sroi hết oi memory nè nà sroi ạc má chui ba nạp bẹ cả đá lại tại bà sạch đạp ảnh đi ôi chóp chui đam bẹ cả đá tiên chứ là đấy nâng này thế nhí nhí chí ô bài má chui ban đặc lạc hề bà nà bà chong ôi ban lo chương nâng sạch đạp memory này ở chọp ấy lúc cả lệch thoát vô tả ná để dây bị chụm nước đẹp đá dây bị xảy xảy nữa lúc thoát vô nâng đôi chân tới còi máu lúc tháp nhiều để máu miên từng tỷ miên máu xong sợi xuống sợi khác miên máu ọc cuốn khác ô ọc cuốn nó lùm cha cùng lùm cha phép nó cùng một cái nam một bốn sợi tật tía đó nè thấy nhớ lúc là đấy là ngày chân chịu bài là ngày hai mùi tiết ấy cái mình tỷ bí trái à nó thì bày vậy á thì bày chả thì phí sẽ cái mình rồi lót song kha rồi lót song kha tiếng song nó cứ trăng đài nập biên bạc cọt
chẳng á để về để chôn để biên để mà đo này đo ram na nơi bậc bậc tư này song khà nấng về nữ tái mình toán ngọc mình tiền chẳng bị pru ấy bị pru say cả đói oi để tăng nơi không trai lẽ mình ai để dây thay chỉ sóc tiền sòng này nè chân song khà cả lại nó cứ chặt chia từ sắc rùm này ngay chẳng á rứ cái dân ai hát tập panh chặt khăn này ngay chỉ song khà đó song khà là thua nè hay vị song khà là thua cứ bẹp nếp nếp tiề bà hay bọn sầm đai thay ata hay ata nào nè tháo khluôn chỉ ti păng rồi bỏ khluôn nưng tao việc to từ nưng trai lệ thua tới đây sầm đai thay anh đi trắng tục hang anát anata anata về phải thầm men khluôn ai đã thấy bọn ôi vô khluôn ấy giờ tí păng dân trâu đăng tha nô khnông vô hà nị ca tê sna cứ trâu prau tiền bảnh nhát vô hà nị ca nị giấy hơi nâng sầm đai về nhé nơi thua ôi tư chỉ lệ thật nạ mùi mùi kia thật luôn đang hói chỉ tì bưng rộng bọc luôn bên đây thà đầm bay thua ở trẻ chứ ba nơi sẽ trả thua mình ai được cháy bảnh nha rộng bọc nè nà đầm bay đăng bán krau tí chẩm rán bảnh nha đòi luôn ai nơi dây đòi bảnh nhát chẳng á nà bân khuôn ai không tin ní còn là cùng ôi bưng nẹp đặt tê cùng ôi bưng rồi bỏ na mới chầm ra chầm nuốt mình ai kỳ snap thôi dừng vô chầm nuốt mình ai kỳ chầm ra anh ca vô đang ấy mà vô đang luôn dừng chầm nuốt kê nó tê rứa có dừng miên lôi miên cắt từ ôi là na phơi ấy sẹp từ dưỡng khơi sẽ chạm thôi nó tê việc tôi lúc đấy đau thì luôn dừng tới đời ca snap đời ca kết bị chá rồi nè hay ti bưng bật bọc con này không kia tha để bọn sầm đài nên cứ sầm đau từ đó bằng nhá thân ác ra hát thầm mẹ nó nó cứ tua bằng nhá đại phơ ở chợ cho bác hơi lẹ kể lại chẳng ọ chẳng dân hạ bằng nhá để cho tôi lẹ kể lại chẳng sông nấm cứ mình ai tự bưng bằng nhá là ná cái bì ca chùm ráng đòi khuôn ai vẫn là tên anh nạ ta ta đại thế tua bằng nhá còn mẹn khuôn này tua bằng nhá cứ chỉ chê ta sạc cả thua nâng bà dân nghe chứ ná mẹn khuôn đề nâng ai vẫn đời xa bằng nhá nó bị cao nó không khăn nữa ngại khuôn dương dương sao mà ta khuôn dương nó đầm bấy cầm áo cho lõm nẹ đó thì ban chỉ trâu prao biện nâng bị ruốc mà nu che tay pưng rồi bọc hàng cả pưng a tịt tị pưng nẹ miền bồn lư là bay nẹ miền bồn ao chù trò bạn tức bạn đầy nâng ấy đai mình khơi xạ cả đa nụ bôn đi bằng nhà nơi khẳng khổ rồi bút áo đầm lây mà nu nè đại bảo ông sầm đai thà át ta hay át ta nâu nè thâu mà mắt nấy nè bảo ông ôi đùm lại dương cục nè bảo ông bằng hai mía kia bảo ông ôi dương pra nơ ở vây đầy miên nó không luôn dương dương ai át nó mô tình nê nâng phiếp vây chá lạc rồi bọt nè đợt tí phiếp bân bà sọp rồi bọt nè đợt tí bôn rồi bọt nè đợt tí có bần tay cùng plích thà bảnh nhá đai chùm ra lăng đầm bây chinh trả túc mình mê nẹ nà thôi chùm nụ lào nè bà sân chỉ dương dô biện nâng á lư ca bọc cái say say mau pin na dân ắt prư prư nhẹ bao lấy tê đi prư của cái dân na có mình lẹ kể lại ở dân bàn đài chẳng á ắt miên nhẹ bọc cái na mũi mồm lẹ kể lại ở dân tê mồm lẹ dịch đấy tốt vì cái nông chất này mình miên chỉ đại khát bởi tu chi pre samma samput một cung nơi hàng một chớn có pre on mình ai mồm lẹ kể lại ở dân bàn đài bao pre put lẹ kể lại ở mình nô bán và on lẹ ở niên bắc chân cha mình ở niên thẹn rụt tê niên chân cha từ chê bọn nó còn một bọn nắng hay có dây khơi thế chân cha pru tay kể lại không chất pru tay ba không chất tớp chân cha lẽ nó ruột pro sân bao của ông miên ất thì pru lẽ kể lại ở sát lô bán hay tiền đăng thả chân cha bằng copy chê cho của ông hay đừng lẽ nó của ông mình ở sát lô lẽ nó tê của ông có cắt chụp lòng mà phít ở kể lại vì chặt liền nâng của mọi tàu nó ruột hạt thôi con tài bờ cốt có khăn miên ất thì pru đá pro sân bao dương khuôn dương mình bao chặt đắp thì cha là nát rồi khuôn ai chẳng hãy ban chỉ pre sama samput miên bờ niệm tha bờ rết sát tem sa ra thế trung bờ niệm tha bờ rết sát tem sa ra thế cứ bờ ban tai niệm miên ốp bạn ní sai năng ở đôi nơi tên này chăng một sự đạp phần năng nâng cứ tha đời xa luôn dân sinh sống thiên chỉ sao mà đó được bằng lực là phải mình mất chết thua ai thế có con tay sắp để chân năng miên tay khác có về ai mình cả đau cả hai ai tăng nơi không cá không cuồng rồi bỏ sự tệ mà đầy nắng thiết bất tu sự tệ nắng miên hỏi nơi không nắng
Vì con là thà dương mình bán chết tam biện thô năng house ấy chẳng đời. Bần thiên tức về miền hào nồng nặng. Chẳng á. Đôi dương chô tụi bây chẳng á. Bây nó về miền đám ấy về miền ở hào. Tại khỏi này dương hoặc có chung mục viên tập bằng nó. Mẹ nế. Nàng ngày. Xung bây tại bây hà rây bộ cô lúc lạc. Mình mến bây hà rây bộ cô lúc sất tại school chung mục thô đi. Rây bộ cô lúc lạc ở chế hào tế. Anna Isa, Anna Macharia, Anna say. Lô mất school đi. Vẫn tay nộp bếp đang sẽ tệ mà ở đây nó chùm ra hơn láng từ liệt bạp ở hãy lúc có tới chiếc ở đây giờ bốc cổ ở đây bốc cổ khác có lúc ở chiếc này thôi này Priếp đôi chìa mà nó dương chiếc bò đi phô mà hốp vẫn tay mình và con thân nẹ cục nế sắp để chiếc lo nó tìm mẹ nế bò đi phô cục nế mình và con thân nẹ cục nế sắp để xóa cường xóm bì ấy cường tế nâng xóa tìm ở đây. Nè đừng mấy những nhóm hộp của màn bốc mê sở lo ấy nâng xe ông xe khả nè chua chua hay sở lo này sở lo nụ. Tại cái sở lo đã ấy khác nhóm bà gọt mặn đằng ngọt đi. Vân tay nè sở lo để sở lo ớt. Hộp tớ hay nè nhóm sở lo mà nó hộp chứ chẳng anh đôi tài. Thấy nhé. Chân dương để tham bình chết mình chăm ấy cả đó. Tại sạp dư tớ của sở lo thua nâng chùm ra hơn lắm. À phiếp chật nâng tự chạy tớ đốt tắc nè. Nè chè chán có tự chạy thập bằng nâng. Dương ọt chè chán có được chạy tập bằng năng của ạ ca dùl nâng. Vì mình dùl tại lơ biện đi thả mạch, biện nó thả mạch. Cứ dùl đồng nào chất thầu kinh thả mạch. Biện thả dùl thôi nó cứ dùl chất vào dương nâng. Thả ta cố kết dàng mạch nâng hay đã hạ tử dùl thì sao mà nè xì cá rác đã biết thôi cá. Thế nhé. Nâng này chẳng ban xung bay tập biện thả chạy thua mà mạnh nâng. Cứ dương ôi đồng lại ở trời chương ca thả chạy thua tôi là chạy sổ thua. Sẽ mai phép mình là chạy sổ thua tế. Mình tư. Mình tế nẹ dô thua. Chờn. Vẫn đến bởi xa vẹn phỏ ông kì nẹ trô trung. Lúc nẹ trô trung, lúc nẹ xong ca của hút sở tạ tràn mất. Lúc ai sẽ đạp tới trăm từng dây phép kê tiệt bàn. Vẫn mình ở đây bố cô tràn á. Đang lúc mình mến chía. Nẹ dô phía từ này dây bọn tỏ. Nó xuyên xuyên, nó chìa bà đây kê, nó chìa bà con kê xa manh thầm á. Ta chìa xào tả, chìa xác cất tiền. Hoặc từng mọt mà mặn. Giờ khá là tâm, toàn sao ta sao dây ấy phóng, uôn bình Facebook. Mẹ nè, nè ngài. Chẳng, bịa thầy dô thua nâng cứ, dô nó sẽ chia bởi giáo, sẽ mình mến chia bởi giáo. Bịa na cua bố, bịa na mình cua bố. Ông bơ na cua thua, ông bơ na mình cua. Thưa, anh nâng hãy đại hào thầy dô. Dô nó đồng ná này ca bởi bất. Bịa dô thua nâng á, dô nó đồng ná này ca bởi bất. Dù đầm ná này cả thơ, này cả nỉ dây, này cả kịch. Tại bởi con là chăm thua tam cơ phí dù mình dây bách bạc tích bán. Anh đang dô ta thua không cơ phí, tại mình dô không chất mên tên. Thua mình mên đâu không cơ phí thế. Thua cứ nâng nỉ. Tại con là mên instruction. Chỉ rụt bổng môn ta, đôi dựng đã GPS chân. GPS hỏi turn right, turn left. Ê chân tư. Tại mình mên dương tục bạc lán lưu nâng tỉ. Bạc lượng đầy tích tục bạc tròn là pin chi phí ai nâng tới nâng à mà nó chán á vô là thua nó không bày đọc ớt thế chẳng hãy ban chìa sở máy bút tạc áo ớt miên và trai bệnh đọc sở mẹt tu là hai đôi dân thế trên tập bị bịa của bút riêng to khá nê vô mà đã không chất mà nó khai chìa bày đọc miên ấy thầy vô thua mà tục nóng chất con tay đời xa sở máy ở lâu dân mình sở bố nẹ chám tớp nẹ pra chỉ đám lúc cha tục nóng cũng bị nâng chẳng á. Nâng hay thua. Chà, nhóm miên thua nó nông chật nhóm. Nông luôn nhóm. Phiếp phần đau phần này nhóm. Người ta viết phơ ở nhóm. Ngày nay bạn chụp lục rút cắt. Và dùl cho bạn kịch luôn ai đây phơ tha. Phơ từng vơ. Rồi ngay nhóm phơ từng vơ. Ở từng năng bần này tha. Chia côn là thoa khá nhóm hay khá nhóm ban. Vì thật phải chia thoa khá nông bé đôn khá nhóm. Chia bằng đào hay dần khâm tha ngay cáo ấy. Căn và chắc mắc chiêng năng tiền được rồi. Mà một lịch sẽ đạp hay làm thả nạ thoa. Dạ, hay dần khâm tha ban làm thả nạ. Phản làm thả nạ. Và nâng ngày khá nhóm thua chụp ở bon mà nhẹ nơi ô xử lý đá. Ngày mất chụp thiệt. Cả tăng việc trong lâu lâu. Anh nâng lập biếp này nè, dô thô, tay mình chạy thô nâng á. Dô lúc con tay mình chăm phía cô, mình đang ngả cả lai na chú ấy còn đang ấy. Quát xa rập hiệp hà,
cal bị quật môn sập thua sẽ cái đây tục bỏ quật nâng bờ priem tư sang người tháp nung pi sờ quật quật mẩn mà ơi quật đang tư chỗ na vừa tăng có ức tư na còn lực gần chừng bên đầu quật phi diêm sập du tất tất xem ta ạc nông quật nâng về sai tư hay mình đang thả tục nâng về bắt bình cả chẳng á priem đô chi mình đô để lên tham chân oscar chung một tham đi bên ở lên kia lên tới lên xem ta xuống luôn tới chăng mua tham nâng score đấy mình score đấy ao từ việc ban trôi từ nông sở đây riêng bao nhiêu hay việc thuê ca tới việc mà thằng cụ pet nâng pet men ấy lời dương thế u tiền họ đặt sai đôi khi tiền họ thả chư cường của viên đôi khi cắt có lên tham nâng ấy dương có lên tham nâng cắt khoản riêng riêng score tham nâng tính nhá chăng nông pet để rồi hoạt tục gấp miền niềng đôi chỉ chân ti thì có xong mà nẹt xong mà nẹt thì mình lịch một niềng năng niềng nó xua bỏ ăn thà sao vậy nó miền bon xèn xèn kia nè nẹt khắc lọp phơi tiền nẹt khắc ấp lọp phơi tiền này nó về đã từng pi nẹt nó ruồi phật tục á đo nó vì mốt cứ ruồi phật tục ta khóc nia đau được việc nè bỏ ăn thà ta thà quất mình bố phiệp khóc nia đầu viên vì mốt nó vì mốt để nó về để ruồi phật tục ăn miền ấy khóc nia để đôi chấm lựu tia ho mình chẳng chẳng pê đang nẹt chừng ngứa chứ rôm tẻ mùi hãy lên tháng năm đối khnề ta phép chia khóc khnề dạng nà chia ọt khóc khnề để xù rút đối khnề ở quay đời lớp khnề cứ bê score cho một tháng năm dương ọt score cho một tháng năm ta bắt đầu nhớ lẽ nâng năng ai chẳng bờ chẳng tế dân miền tầm nào tự tiên quên luôn rồi bà anh ai nhầm sống toàn cùng ông group ông thằng anh sống toàn cùng lục rù bà sao thưa chỉ tí bằng tí để lật lấy nhầm cả đàn nà nhầm cái lon màu cái nhầm ban lục rù tu miền cái hai màu tăng phi chú nam tăng phi nhóm cana na giúp học tập nhóm cana na trai cứ đáp lục rù là hồn đáp là hồn thầy ở nhóm ban lư vì đám nhóm mình ban là o tế cứ bắt gặp nè anh dạy bị ở lâu nâng bị môn cứ khóc nê chẳng ai dồn bị thò rồi quá có bột chức bạc lục rù tù ôi tù miền chất ôi cực rộng chất và nâng lâu cực rộng bán bẹc đà lại có không sạc xa bị thò riêng rõ ngày rõ bực rõ nghe có khom riêng khom sắc xa cứ dưỡng khom đang bay tu miền khuôn bỏ dưỡng ọt miền tu miền nhạc nà thế cứ tu miền khuôn dưỡng ao dưỡng ca bộ bực dưỡng thơ nâng có mau bị ta khuôn bỏ dưỡng mình khom ạc vọt mình khom bạc đập bản có thoa dưỡng với ọt ri chùm ra ơn hai thoa có khuyên nấu cào khuôn đã cứ thoa nó không chật dường bởi dường không ọc rung chật dường tù miền chật dường rõ ngay thay dường thọp khó rọp rồi rọp chùm phúc tại bởi dường tù rõ ngay tàu tù miền chật rõ ngay tàu khó cả dường bởi bật thoa rõ ngay tàu có dường chết tập bàn là ọ rõ ngay màu chỉ riêng màu nhóm cả na thọp thẹt đỏ bạc đấy miền nhiệt miền mệt thở cọ là hiểm là ham để lâu tăng được nhóm đạp được rù màu có nhóm bàn cùng phù chiêng môn bàn phật sa chiêng môn bàn chỗ thọ chiêng môn ai có bàn mà thiệt tiền nó thọ vào sờ vòng vây cứ chỗ chụp bàn nó sẽ chặt thọ cứ khuyên ấy kiêng bây giờ có bật luôn chứ này
cứ dương chỉ nè phơ bờ bạp của khuôn dương ấy của khuôn dương ở dương mình phơ mình bạp ấy dương mình gì dương mình ní có ăn miên bờ bạp mà đòi dương đấy tại dương gì ấy lẽ tôi ba kế đòi dương mình nắng dương sang từ khuôn dương bởi dương sang là o từ là hốt miền sơn miền thon nó không khuôn là hốt sát từng người cha sát từng chất sát từng sơn hơi dọc ngày đi có nhóm miền sư thi chỉ đặt là không Phật tử sa sơn cứ vô được bát tử cứ mình sâu chìa chưa một con nhẹ ở hơi còn mình sâu chưa việc địch ta chia bật thọt cái thang cho có mình sâu chưa đẻ cứ nâu lư không chật bỏ dường không ôi chật dường rễ mỉa chết chưa kê vô vô thò mà đã không khuôn bị phía tờ dây một mặt tàu là o dây một mặt tàu là cọ hơi vô một tù miệt chật dường đang bay có sang khuôn dường ở bàn là o sân bàn tập hiền tù miệt đó kê nẹ đó tì ôi dương nâng bàn bà xa lăng ôi bàn trầm trâu lăng mấy chìa nẹ sâl, mấy chìa nẹ mình sâl càng sâl bà mán ôi đăng chấp bạc nông sức khá bọt bọt dương dương sâl prám, ôi đăng thả sâl prám vì việc mấy sâl bà mấy, ôi đăng thả sâl bà mấy nâng là việc mấy dương trâu bà chà nà rô hẹt rô phò là ôi chấp bạc đừng bị bồn bạp ở chất bạc đừng bị cà bạp bỏ dưỡng ai bỏ dưỡng bị khám miền bồn bàn dưỡng bị cỏ về lòng bạc đó dưỡng miền bồn hơi dưỡng đừng bị bồn vừa mách để bàn bồn vừa mách để bàn bồn rồi vô cà bồn cà tiền nâng ở chất bạc cứ dưỡng không rất thó cứ thó chua dưỡng dương prang của Phật bón bón chui dương dương prang của Phật là o bàn dương để dương phương bờ vây mũi cứ cọ hai hai nhóm sông o quân lục rù chia này đẹp mình nghe nặng bàn chua phải o quân na hai bàn chỗ đôi chữ bàn phư đôi bàn cả sạt mình đòn tiệt chân bàn hai sông o quân lục rù bàn năng ai bà chăm chị chăng cầu sum thay nhà ma quân đào lùng chặt kêu nhom đâm bay ở chết ngay đi hay cái sum ở quân đào mà chặt hàng bà sập lim chứ hả bà hấp sập lim nơi bị bỏ để lùng miên bắc sạt sập thiê bàn chơi lục rù mau sống đầy thò được sân tận nhiệt thò được nông ốc cả nì bàn được ngày tì mà phải bộ môi tốt là năm bị bệnh mà phải buồn để sống sạch tập vô chi mà chả hàn hấp dụng liên bị bỏ sống ai chung tại nâng sốc châm ra chân ọc quân và sống ọc quân ai to tiệt lắm, anh em lực lượng với nhau rồi, nhóm à, nhóm ớt miến ấy thì, nhóm còn tài, thành công bằng, con lực lượng, nhóm ớt miến ấy chả ăn thế màu nên còn đã tìm mối trong sự đặt thò luôn. Lục rù hay nâng tìm bí trong mò o con lục rù đại bàn nôm thô rồi bọp rạp bút dô mò nì dìa vờ khi ông bàn đâm bàn chế bà khla khla miên chế bà tăng o hề bần tái rồi tha mà dễ môn nhóm miên bánh hà miên chùm ngư phơi chật bần tái nhóm bàn chia đời xa nhóm bàn sạp thô rồi bò lục rù cả môn nhóm miên ạ kà rạ riêng khăng tròn bài này là hốt lục kêu bệt ao nhom lê năm đầu từ pi năm tại nhom lê bắt bắt tề
nhóm bạc nhóm chia đời xa nhóm mà bạn sẽ đạp lục cừu chả tụ bây chia nè na tha lục cừu chuột lục cừu bay mất coi nhóm ắt vào chả nhóm nơi để đạp lục cừu ấy nè kha kê tha kê miền chúng ngư phơi chật miền chúng ngư ấy nhóm tha bờ miền chúng ngư phơi chật tê bạch chia yếm lên nam tê mình bạch tê sẽ đạp lục cừu sang rồi chia tới bạch này rồi anh em thua sắp quật lòng bạc đây. Chà nhẹ khá cái khơi nhóm cái già vô nô sắp sàn sắp chia mau ơi này chứ mới sắp sàn chia dư dư tới chuột đôi cái nìa vậy. Vâng tại tụi bây giờ kê thăm mấy cái thả tới nhóm ạch phở hay nhóm chuột mà nữ cực nìa nhóm tay người ta này nô mấy kê sắp lục cừu. Chà tụi bây giờ kê sẽ đập cả đôi, mình sẽ đập cả đôi nhóm ọt phở, dùng khăn ở đây nhóm bàn trạp kê. Chà, chà, chân chọc bên anh em không bỏ cùng. Chà. Nhóm chồng, dưới tới thả ọt xua tới ta, nó khuyên thả ọt xua, ọt chật tới ọt nghỉ bàn chụp tới. Ai khiom je luk kru dai sa ta khiom ro si khang luk chi vi mon nyom luk chi mai vi mon ne a lai ta luk dai pan tai dai sa nyom dang tha luk thnam pol vi pa pu an chang nyom chop luk a nyom men luk thnam pol tiet e pan tai pa tuap vi chop hai da pe ma thoe srai vi trai ta tra prae thnam pol ta dai pan tai je luk kru dai sa ta nyom prae nang keu bong boun nyom ne tveu tang ah pan tai nyom ne chen luy rừng thay thăm thay ấy ban thăm ban ấy nó cứ nhom nhẹ chân về chân lục ru giang na đã tổ nhom tổ nhom giang na đã lục ru ngon rứ cái giang na giống mấy vận tải dương ắt thơ tể dương âm viên thư ấy tể vận tải gần tha lũ cái chọc đài lũ cái chọc đài nhưng chọc lũ ải vận tải nhom nơi phơi sài nhom nơi phơi sài giang tư trở bánh thăm bánh ấy sát là ở tới vấn tay ở thơ khuôn ấy thì hay có bà chia kê đại cư bông ôn nẹ tầng nẹ thơ ấy tầng ọc bê nê tới kê áo dương tư tuật lùi kê ta quân nâng lục rù nhóm sẽ đạp ọt sơ ban chứ đã chết mọt đấy nhóm sẽ đạp sơ ban ấy nhóm thơ sài vấn tay trời miền bánh thăm bánh ấy sát là ẩn chẳng nó lục rù bánh tay ớt bánh luôn ấy tề hay có ớt bà chìa kê đại bánh tay bong bong bà ôn ấy kênh vơ ào ấy bánh tay còn thà đọc về dương nế tới dương tu tuật lùi ấy kê chẳng nó lục rù ta dương kê ấy nó lùi kê tầng ọc kê tinh kê ấy tầng ọc rồi ta đọc về chẳng trai tới dương tu tuật lùi ấy kê. Thằng nằm bồn lắng dân ngọt lụ tế dân lụ tế chi hay đòi về nè từ tình thằng nằm bánh nó có dân bàn bảo tự phở đấy tại dân nè trình lôi tình thằng nằm chà nè nè đôi khi thọp này vậy chẳng thà vậy vậy dân từ mơ từ lời che tận nà chẳng là lời che tận nà bao giờ bây dân thì vậy phi ca bạc qua lá mình miên ấy đây mình bạc qua lệ xong bây dân thưa bạc khai vô bạc khai loạt cả đời lôi để bàn quân thì cổ tí cần lại máu và cót chỉ miền lối bạc quang chỉ vật. Ủ tiêu hò thà dân thuê cá chỉ cổ bằng riêng và riêng vô bạc hà. Bạc bì ná, bạc bì rọt. Lối rọt mình mến sốt tại lối đây mình bạc quang chỉ vật đề. Ủ tiêu hò thà kháng rục khá và mạnh nâng đề sát có thể là bóng bồn nổi rọt kháng cặp chung luộc có bóng bồn nổi rọt cặp cặp cô luộc có bóng bồn nổi rọt thế nhé bóng bồn ấy múc là bó tầng ngọt
chăm sát luộc có bong phun nồi rọt chăng lối nó lối vơ vơ chung với nhà lối rọt nè đại dương này kêu bò nam mà bắt cái lục sớt tập bẹ qua nè chăng bạn trâu mơ lời chai tần nà chăng á trâu mơ lời chai tần nà cũng một ngày bị mơ lời chai tần nà thật ta dân bình chất bình thám nâng áo sát sạp rưu ọt nâng trâu mơ lời chai tần nà bỏ dân nhưng mà đôi chờ bộ quân cọc cả đạm mất để chia sao ta bàn là bộ cốl hay bà đây quát tụ bánh sạch đăng chứ bán là bà đây tụ bánh sạch rồi nhé hay quát nông niêm chia bộ quân riêng bài riêng tức chun quạt riêng hay quát từ ná quát tụ bánh sạch tay tu nửa tì rồi bỏ quát quát bầm pinh tay tu nửa tì thả riêng bài ôi bà đây là bà nà rồi nhé nà tay bà dân kết ngôn lôi bếp dân ai chọt lô tí rồi mơ chỗ rùm xâm lạp sát đó của rầy nâng xị bài nâng bài với mẹn bằng lăng bánh sát mình chăng tại lỗ ác kết đôi dương phóng thật tu nửa tí cứ trâm tà riêng bài ói đầy ta bánh nâng dô lấy nâng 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 chân bàn bê để dương sắc xa bị chê tà nà nâng tứ bác sát bàn chở nè nè ở lâu tì ho đôi chìa xung bây tà chỉ vô bóng lộn nó khắc thơ bị sốt từng cơ niên để chỉ vô thơ bị sốt bị ấy nè mình chẳng lộn mình chô ru mấy cái sản lập từ cơ niên thế ấy nè chẳng trầu mơ lời chết tình nè ấy đại dân vô mình cho ba tế chương cá nè khắc cọt ọt hộp sách ấy và nắng cọt than nè hộp sách sẽ được chô ru sầm lạp cọt hộp phải lấy ọt chô ru sầm lạp chăm ta ọt à chùa đấy ngọt sạt đấy vì đừng trả ơn này chẳng ban ban ca kết thì cha na bao giờ nó ban tầm mà chung bị ập cả đau này đôi bọn này đôi sạp tình yêu tình nhiên này chẳng trầu mơ ta lơ chơi ta ná từ mình và bà bạn xa thù nàng ai tôi ọp bình nắng hơi nó nàng ai chạy châu nè đánh bây bọc bình nắng cho nè chạy châu bàn hộ một phê rồi nên nghe sống học quân đừng học ni hay cổ rục liền bình đăng và hay nằm môn ông cổ rục bà chọc nhật nhôm đập thò bà rù hay nhôm bà rù hay tâm bà tới trong này nơi dù tiết đó nhóm nắp bà đài xa phê bà lì sản nhật nhôm thay này miền nhôm mê phùm nhôm mê phùm kia sạch trầy bà nơi mê mê khùm mê khùm nó mê phùm bà đài chìa anh nhà thò đài bà đây nơi tìm đi bà đài kia sạch đây chỉ đặt là nó bà thò hay tạm cả đi bà rộp vì nhôm khẳng đám anh cứ gặp bọn rừng chụp nưa thầy bì môn đại dô khó nâng ở lời này bàn cài một trời vinh để chìa cùng rù lõ ná xâm rạp thêm chìa nẹ đặc nôm nơi tìm nếch đâm nàng ở chìa bà rọt mà trời ơ anh mô tình yêu bọn nhôm không thầy nhôm mà chà hàng xâm rạp mà trụ mà nhưng lục rú khai chìa nẹ một bê có tha mấy tha sắp lục rú tới sầm rạng luốc lục rú nâu dây này chẳng lục rú đào tu nên tìm mùi tiết đào bông quê kì đào bông quê nhiệt nhôm này sầm rạng luốc nâng cứ sắp lục rú bông quê đấy luốc rồi hay nhôm khang nó khẳng tra ơn và lỡ đó chất khlạc sao khlạc bằng sầm khâm tha và thò lục rú nâng sầm rú lấy chất nhôm khang đá đi chùm ra ơn vì bố vì sao đại lục rùa bàn chùm này bê bê lì chạy chùn nhật nhôm thầm mà cô ấy sắp chú ấy nhóm ná vì bố phòng dây chứ ráo nè thang mình nghe nạc miền cá bọ sài xùm nô ấy ru đời chẳng này và nhật nhôm xuống flight đặt flat và chẳng cứ hóa chà xa cổ tiêu hay nhôm hàng nóm đạp lục rùa máu tụ bay cái tha lục rùa bay lục rùa chú ấy nhóm ná có ăn khó lại còn khánh đạp
ក៏ឲ្យคล้ายជាគ្រូពេទ្យមួយទៀតដែលនាំថ្នាំឬព្យាបាលជំងឺផ្លូវចិត្តអញ្ចឹងលោកគ្រូคล้ายជាអ្នកបំពេផងคล้ายជាគ្រូពេទ្យផងឲ្យថ្នាំគេព្រោះអញ្ចឹងឯងណាគ្រូដើរតួសំខាន់ណាស់ព្រោះដែលអាចព្យាបាលឲ្យនិយាយមកនិយាយផ្ទាល់ពេលនេះមិនមែនឲ្យមកឬថាសេចក្តីជ្រះថ្លាមកខ្លួនឯងមែនទេខ្ញុំព្រោះគឺតាំងចិត្តជ្រះថ្លាអញ្ជើញមកស្ដាប់ព្រះធម៌ហ្នឹងអញ្ចឹងស្របមកព្រះធម៌នេះពិតជា
chỉ trong cõi tham vào sôm con vào anh bồ tát niệm bồ tát hàng hay nhật nhật bằng ác niệm bảo đại biến sinh đại chư thánh năng bát thoa chỉ biết sách chư thánh năng cướp đằng con chư bồ lục kêu bảo đại ban chơi mà nói tin đi bảo sôm anh bồ tát niệm là sôm pi bảy mặt tiền đây sớm mai bọc nhom tăng bị đau màu tu bay cả bị môn nhom nơi chỉ lục nhom đau tết na khai nơi khai cả thân mặt hai pi bay cả lại cả miền này tại khi nhung nơi tại trong sự máy khơi ta khi nhung trong tùng coi dây thô cho môi chia chun đôi mình chăm bạch thì thi bẩn nhung trong chuột chăng chăng nó ngày nhung trong chuột to to tha cầm oi miên à ô bán con chán bán tư ấy chứ nó trong dây tha oi môi vô thô dây kia chứ á à lấy nâng việc cả là ngày và sao thử và này dân và chân dân ở tư phòng tỉnh nét xuống chùn mẹ phòng chăm phùa tư đào mẹ nà vây nà dê cha con nhớ ta ca pram phì xôn nam chi đôn chi ta lô mẹ cha chạy than xuống chùn mẹ phòng có xót khám khán xuống sọc xem sán hốt thúc tục khắp bát tai chân nợ tục khá phê gia bát tai chân nợ phê gia bát tai chân nê sao ca hôn tổ xa phê bê ta nơi nó sát tiếng lai tiếng buông nữ sạch đầy tục xôm ai chia sát bát sạch đầy tục tự đeo đo hai nữ phê sát bát hay từ đào đo hai nữ dịch đây sao chia sát bát dịch đây sao từ lo nam mô tịnh